Ensi yaitu. You saw how peaceful the election day was. China bw'ajja wano aweebwayo holiday y'omuki? Y'omusolo ya myaka I am etaano. representing the poor soldiers, the police officers. Puroguraamu Ensi Yaitu. Kuruga Orwokubanza kuhitsya Orwakataano, shaaha ibiri kuhitsya shaaha ishatu z'ekiro ahari 97.8 Kazo Faama Omushomesa. Obwo twaba nitukugambira aha birikukwata aha magara, obwegyese, amaizi, emiturire y'abantu n'ezindi nshonga nyamwingi. Omuhurikiza waitu omurungi naakwakiira omu shaaha yaitu egi eya kabiri, edakiika ni 14 zaahingura ahari shaaha ibiri, ebiro n'omushanju by'okwa mushanju 2023 kandi eizooba n'orwakataano. Nka buriijo, kwiha Orwokubanza, Orwakashatu n'Orwakataano, nituba twine puroguraamu Ensi Yaitu kandi ey'Orwokubanza n'Orwakashatu neyo neetandika shaaha ibiri ezitsya shaaha ishatu z'ekiro, kwonka Orwakataano nitutandika shaaha ibiri tutsya shaaha ina z'ekiro ahu turikuba nitutayaayisiza abanyamakuru abatari bamwe na bamwe abarikwija nibaheereza analysis aha nshonga ezirikuba nizigyenda omu maisho omu ihanga, aha rurengo rwaitu orwa East Africa, Africa nangwa n'aha rurengo rw'ensi yoona. Omu ntebeekanisa Ndadoniza Akatwatsa kandi eizooba omu studios nyinemu Tinyefuza Nabosi nka buriijo oku turikukira kuba turi aha nawe yaahikire aha ari omu studios nituza kugyenda nitugaaniira aha nshonga ei ndaabe nimbanjuriraho omu maisho. Nimbakiira, nimbakuritsyayo omu mirimo yoona ei mwakora eizooba eri, nimbakuritsyayo omu puroguraamu zoona. Nimwebare kukunda Kazo FM, okutuhurikiriza kwiha omu kasheeshe okuhitsya eshaaha egi mukiri aha rediyo egi. Nimbasiima n'okukunda Kazo FM kandi nimbasiimiraho Ruhanga okuturinda kutwiha Orwakataano obu twahereeruka aha na puroguraamu niyo emwe okutuhitsya Orwakataano oru n'okuturabya omu wiiki kutwiha Monday hati n'Orwakataano. Wiiki turiyo nitugihendera nitukisiimira Ruhanga munonga. Nimbaakiira kandi nimbasiima nitubakunda omu bicweka byona ebi murikuhurikirizamu rediyo egi, Kasese, Zibanda, Mbarara, Kamwengye, Lyantonde n'ebicweka byona ebirikukunda ahi murikuhurikiriza puroguraamu egi, nitubaakiira kandi nitubakunda munonga. Nabo Siramutsya abatuhurikiize then tutandikye puroguraamu yaitu y'eizooba eri nana enshonga erikuba eri ey'omu ihanga omu. Yebare munonga Omwami Adons n'abatuhurikiize. Musiibire muta? Enkunzi za Kazo FM mwebare kukunda Kazo FM. Tukihereruka aha eizooba ery'orwakataano omu puroguraamu nk'egi. Kandi Mukama yaatuheereza embabazi ezindi, twagaruka aha izooba erindi ry'Orwakataano, ebiro mushanju by'okwezi okwa mushanju, omwaka 2023. Mututegye amatu, tikugira ngu byona nitubimanya, kakye aku turikumanyaho nitwija kukasheyaringa naimwe, obwire bw'amasimu naimwe nimutusheyaringira enteekateeka yaanyu, nituhaanisa ebiteekateeko. Mwebare munonga. Okay. Otuhurikiize nikwo twatandika puroguraamu egi, nitubasiima ogundi murundi nimbakiira. Puroguraamu egi nka buriijo Orwakataano nituba nituheereza analysis aha nshonga ezirikuba nizifa omu nsi nangwa n'omu ihanga ryaitu nitureebamu haaba harimu enshonga ei tushemereire kuhangutsyaho naimwe mukatukwatsa tukagigaaniiraho omu tugihanguhize nituba nitugigambaho. Mbwenu eizooba eri tinyefuuza eki naanye nze ngu tugaaniireho n'abatuhurikiize n'enshonga ya Purezidenti ow'eihanga ow'eihanga erya Senegal, Macky Sall orugireyo akakita aha mushana gye butunu ngu takuza kwetsimba ahabwa taamu ya kashatu. Hatwireho anxiety ngu abantu barikuteekateeka ngu nayenda kwija. Kukwatakwatamu mporampora omuri Constitution akeetsimba aha taamu ya kashatu. Kwonka arigireyo eizooba ry'Orwokubanza yaakigamba gye ngu takuza kwetsimba. Mbwenu egyo enshonga niyo turikuza kugaaniiraho tureebe omwebembezi kurugayo akakyatura nainga bwo obwongo kumuta aha puresha akarugayo akagira ati tinkuza kwetsimba. Haine eki kirikworeka nka aha demokurasi yaitu ya Africa nangwa n'eihanga erya Senegal. Nituza kugyenda nitukigaaniiraho omu bwijwire. Kwonka tutakagiire aha nshonga egyo, naanye nze tutandikire omu ihanga ryaitu. Eizooba rya nyimwabazyo, omu omu ihanga omu tugiziremu akaruuru aku abantu baingi batwire babaire bategyereize omu constituency eya Oyam North. Mwaba nimwijukaho, constituency egi, entebe egi ekaba vacant bwanyima y'owaabaire ari omu ntebe egi okwitwa owaabaire ari omukuumi we, Minisita Colonel, Retired Colonel Charles Engola. Ahi turikugambira ebi omugyenzi akaija yateerwa amasasi owaabaire ari omukuumi we, owaaba ari bodyguard we yaamwita owaabaire naamanywa nka Wilson Sabiiti nawe owaaherize akeeteera amasasi nawe akafa, mbwenu entebe egyo yaija yaaba vacant. Twareeba niharugayo omutabani, kibaire kiizire Nikikanya omu, hakirugaho omuntu omutabani amuza omu bigyere nainga omuhara. Mbwenu nk'oku oku kibaire oku kiizire nikikanya aha, nawe omutabani akarugayo yaayetsimba aha ntebe egi, ou turikumanya nka Okello Engola. Ayigireyo yayetsimba akwatiire NRM ebendera then yayetsimba na n'omukazi owaaba ayetsimbire na ishe orikumanywa nka Eunice Atuko Apio nawe ayetsimbire aha ntebe egi akwatiire Uganda People's Congress, UPC, ebendera habaire harimu Newton Okello owa FDC harimu Richard Onaba Opeo ogu abaakwatiriire abaakwatsire ebendera y'aba y'aba NUP. So abo baakwatsire ebendera y'aba NUP abari Okello Daniel owa NUP niwe abaakwatsire ebendera yaabo then Richard Onaba Opio aba ayetsimbire nk'omuntu buntu. Mbwenu turikutandika puroguraamu egi, akaruuru aka karimu ebintu bibiri. By-election zoona ezi twizire nitugira, NRM ebaire neeziwininga. Kwonka egi owa UPC kandi omukyara arigireyo yaayetsimba n'abashaija boona yaabiikarira, yaahangura akaruuru aka. Akabaire karimu omuriro mwingi nk'oku tubaire tubaire nitubiforowinga. N'ekindi ekiri omu, abaingi abaana b'abantu ababaire bari omu ntebe babaire nibakira kwetsimba basinga. Kwonka mutabani wa w'omugyenzi Charles Engola akaruuru akanyimwe abazyo kamutsingire. Twaba nitwijuka mutabani wa Jacob Oulanyah akasinga akaruuru bwanyima y'okuza omu ntebe okwetsimba arikuza ishe omu bigyere n'abandi abaizire nibetsimba bakatwara entebe egi. Kwonka aka mutabani wa Charles Engola owaabaire ari minisita akaruuru kamusingire kandi na nrm akaruuru kaagisinga. Tinyefuuza eki nookigambaho ki twaba nituza kuza omu nshonga yaitu y'eizooba eri? Yebare munonga Omwami Adons. Nk'oku waakigamba, nyowe ninkireebera omu angles ishatu. Omu muringo ogw'okubanza, Omu nkora enungi eya democracy ei abashomire ei barikukira kukoresa nana ei amahanga g'abajungu ei barikukunda, ekibiina ekyarugire omu bwebembezi, ekyarugireho omu mukono ogw'embundu eki baarwaniise kikarugaho ekya UPC. Kukora comeback kikasinga akaruuru, for example nk'omu bwire obu, nikiba nikyoreka akabonero k'okubanza aha bikwatiraine n'enkora eya demokurasiya. However, nikibaasa kuba kyabaho omuri Oyam, ahandi nihabaasa kuba hariyo ebizibu ebyakuba biriyo. Kwonka eki n'ekishushani ekirikworeka ngu hariho demokurasi omu Uganda. Ekyo n'eky'okubanza. Ahabw'okuba Adonis waaza kwetegyereza, for example nk'omu mahanga agandi, tibarikukwikiriza kugira ngu waateezana n'eki kugira ngu owa UPC ngu yaasinga akaruuru, n'ekintu kigumire nk'omu mahanga agandi agamwe agari aha omuri Africa agatakakuzire munonga omu bikwatiraine n'ebya demokurasi. Kwonka eki kiine akabonero aku kirikworeka ngu obwebembezi n'obu bwakuba bwarugireho, obundi oburikukurataho nibubaasa kutamu ekitiinisa demokurasi, ondiijo ow'ekibiina for example nk'eki baihireho kisingye akaruuru for example nk'omuri Oyam. Ekyo haine ekishushani ekirungi eki kirikworeka. However, twaba nitugamba ekyo, hariho nana ebindi ebizibu ebirikuba birimu. Adonis waaza kwetegyereza, obaire nooreeba obutambi oburimu orikwebembera akakiiko ak'okuteeza oburuuru ahabwa side ya NRM, bari omu butambi munonga, nana owa UPC babaire almost babaire nibenda kuhika aha level y'okwenda kurwana. So ekyo Mutabani wa Obote, Jema Akena, babaseparatingire buseparatinga bari ab'okurwana. So ekyo nikyoreka nooreeba demokurasi tikugira ngu ekibiina haaba hariho obuzibu omu demokurasi nibabaasa kukita aha kibiina kwonka waaza kwetegyereza demokurasi neeshiishwa ba individuals. We nikiba kiri omuntu kugira ngu aine enyikiriza ei arikwikiririzamu kwonka ekibaireho haine ekishushani ekikyorekire kandi Adonis omu matemba ga Uganda nkashomaho n'abaana abarikuruga omu matemba ga Uganda nkaba nyine munywani wangye bakaba nibamweta Justine Achaye akaba angambira munonga politics zaaba eziri omu matemba ga Uganda na n'oku baingi nibakiikiririza munonga na n'omu UPC. So eki ni lesson aha side ya gavumenti ka tugire ngu abarikwenda kuwininga because ku orikuba ori omu gavumenti nooba nooyenda kuwiningira kimwe. So ekyo n'akabonero akarikworeka ngu even na n'omu matemba ga Uganda hakiriyo abarikuhagira for example nka UPC. So akangira ngu omu matemba ga Uganda for example nk'oku omuri Oyam hamwe na n'ahandi hakiriyo abantu abakiine emitima erikuhagira batarikubaasa nibakitwara UPC even na n'abeebembezi abamwe abarikuruga nk'abaana baabo. So politics ezimwe zikaba zaareeta okubaganisamu haza abamwe bakikiineyo. So however ekyo tibashemereire kugira ngu either nibateekwa kuhagira owa NRM nibareeba orikubaasa n'oha. Ekyo n'aha side ey'okworeka ngu hakiriyo emizi ya UPC. UPC. Ekya kashatu waagambamu aha kikwatiraine n'ekintu kya Samuel Okello Engola ou basingire actually abaire owa kabiri. Adonis ku orikuza kwetegyereza nyine enyikiriza y'okugira ngu Mukama naaro Ruhanga niwe arikuronda omwebembezi. Strongly omu mutima gwangye n'amagyezi gangye na n'enteekateeka yangye nyowe niinyikiriza ngu omwebembezi naarondwa Ruhanga. Nangwa n'obu akuba ari omwebembezi arondwa Ruhanga. Kwonka Ruhanga naamuronda buri ka nainga buri muntu naahabaasa kurugayo omwebembezi. Even na n'omuka ei habaire for example ka tugire ngu omuka habaire harimu MP, nihabaasa kurugamu omwebembezi ondiijo. Omuka ahatakarugaga MP, nihabaasa kurugayo ki? Omwebembezi. Tukaba twine aha omushaija owaabaire akaba ari Prime Minister, akaba atakeetsimbaga nangwa n'ahabwa Prefect omu magara gye, kwonka akaba ari Prime Minister w'eihanga eri, omugyenzi eiziina rye ryansikipinga omu mutwe, kwonka akaba ari Prime Minister aha, nangwa akaba Prime Minister obwire buraingwa, kwonka omu magara gye akaba atakeetsimbaga n'ahabwa Prefect, kwonka akaija yaaba Prime Minister Yaaba w'eihanga. Prime Minister. So ekinkugyezaho kumanyisa, haine enteekateeka eriyo neekura, enyikiriza eriyo neekura kandi neija kureeta ekizibu omu bwire bw'omu maisho. Either neija kureetera ekizibu bamwe, families ezirikurugamu bamwe abaayebembeireho kugira ngu hati abantu baakitwara omu context embi. Tinkumanya abantu baaba nibaija kunyetegyereza. Adonis, nk'oku naakugambira, niinyikiriza ngu Ruhanga niwe aronda omwebembezi, kwonka naamuronda buri hantu hoona ahu yaayenda. So. Ahabw'okugira ngu sympathy, iwe waaba nooyenda kutunga obwebembezi bubi, koresa enteekateeka y'okugira katushumbuushe. Enshumbuushano omu by'obwebembezi terikukora. Ruhanga niwe arikuba naareeba eki kishemereire kuba nikikorwa kiti, eki kikorwe kiti, reero Ruhanga nawe aza omu biteekateeko by'abantu, bateerera Adoniza akaruuru, maybe owaanyu tihakarugayo ga MP, oyetsimba bakuheereza ki? Akaruuru. So kwonka hati ekiriho, obwebembezi bugiiremu eky'okugira ngu tushumbuushe, nainga oriya ku araaryeho tuteho omwana we. Ekyo nikiija kureeta obuzibu. Omu bwire bw'omumaisho haine bamwe abarikwija either abarikwija kuzibira abo families ezaarugiremu abeebembezi. Oshangye baazishoroora. Baazishoroora. Baazizibira n'okwetsimba. Hoona ningambira ni akaba ari Professor Apollo Nsibambi. Apollo Nsibambi ab'okumanya abaashomire nawe n'abaakuzire nawe nibagira ngu akaba atakeetsimbaga nangwa n'ahabwa Prefect. Kwonka akaba Prime Minister wa Uganda kandi obwire buraingwa kwiha 99 ningira ngu noishuka ahi yaarigiire harikuza kufa, harikuza kuzaho Dokita Ruhakana Rugunda. Akaba atwire ari Prime Minister kumara obwire buraingwa. So akeebembera eihanga eri. So niinyikiriza kugira ngu obwebembezi omuntu baronda orikubaasa kutari kugira ngu n'okushumbuusha. Yes n'amazima nibabaasa kukikoresa kwonka kitaba common munonga. Kwonka shi okushumbuusha, family egyo niyo erikuba efeereirwe yonka ahabw'okuba itwe abaataire akaruuru ku kuri okuri okushumbuusha nituba nitushumbuusha constituency not kugira ngu nitushumbuusha family nka family. Hati ekyo Adonis nikyo kigiireho and eki ekintu actually ni kibi turiyo nitukireeba hati omuze guriyo nigwimuka hati. Kwonka noija kushanga abeebembezi abarungi abashemereire kuba nibaza omu positions kusavinga abantu batarikubaikiriza kuza omu positions ezo nibakoresa eky'okugira ngu reka tushumbushe ka tugire ngu yaarugaho ogu nk'oku yaafiire bareete omutabani bamuteho nainga omwana we. Nainga oriya ahuumure bagire ngu reka tureete omutabani tumuteho. Kwonka oshanga baadinayinga chance omuntu oine capacity y'okubaasa kwebembera nainga bakihika omu maisho ekintu nikiija kuhika omu maisho baareeba kyaba common bahindukye bakibe against. Bazibire even na families ezirarugiremu abeebembezi kuzibira abeebembezi kurugayo. Baaheza kureeba kyaheza kiti kuba common ahabw'okuba nooreeba ensi yo abantu nibacreatinga ekintu bagaruka bakihindukira bakiba against. Omu bwire bw'omu maisho ahu turikuza. Eki nikiija kuba ekizibu munonga kugira ngu habaire hariho ogu reka tuteho omwana we, habaire hariho ogu reka tuteho omwana we. Eki nikiija kureeta ekizibu however na n'abo abarikuba bari omu bwebembezi nibaba bainemu abandi abaine capacity y'okwebembera. Omuntu yaaba aine capacity bamwikirize ayetsimbe nk'oku ogwo oku abaire aine capacity bamuheereze akaruuru. Kwonka kirekye kuba eky'okugira ngu omuntu ku araarugyeho bareete omwana we bamuteho. Obumwe nitwija kutoorana abatari barungi nainga obumwe nikihika omu maisho nibakiba against families ezoosire ezaarugiremu abeebembezi kandi ezikiine capacity y'okushohoza abandi beebembezi abarungi Ruhanga kutooranamu abandi, abantu babarwanise. Tuteekateekye ngu nrm ehweire amaani omuri Oyam ahabw'okuba twaba nitureeba akaruuru ka Oyam, Charles Engola abagyebembeire kumara akaire karaingwa egi constituency kwonka okusingwa owa UPC tugire ngu omuri Oyam nrm ehweire amaani ninga abantu babaire nibavotinga capacity not okugira ngu nibavotinga party. No ekyo kibaireho omuri twine kukiikiriza hariho ebicweka ebimwe omu matemba ga Uganda ahu UPC eine abantu baayo. Oihireho na n'ekyo, akaruuru ka Oyam kagizire ebizibu byako. Bimwe byareetwa abeebembezi bonka ababaire nibamobilizingira NRM omuri Oyam. Abo nibo bakizire kureeta ekizibu kugira ngu baasinga owa NRM. Nangwa oihireho ekyo, even na n'ogu omukazi Eunice Otuko Opio aine support y'amaani. UPC ahu egiire kumureetera nari shi ahu ayosire naayetsimba, abaire aine support omu bakyara abaire aine support, omu minyeeto abaire aine support, omu bantu abakuru nayo abaire aine support. Kandi abamwe baayenda kurwanisa eki eki twaba nitugamba, even na bamwe ababaire nibarwanisa ogu Samuel Okello Engola. N'abamwe ababaire nibamurwanisa bo bonka abamwe babaire bari omu kibiina ekya NRM, abanyamakuru ababaire bari aha ground ababaire nibareeba ebibaire nibitekinga place. So mistakes tikugira ngu NRM ehweire amaani, okwihaho mistakes nkye ezi batarivayizingire kare nizo zibareeteire okusingwa omuri Oyam. Okay. Turikuza omu nshonga yaitu eizooba eri, hariho ekitwire omu ekiri omu politics, nitubaasa obutakyeta eky'eihanga eri, kwonka ekitwire omu politics. Ahabw'okuba omu politics okukira abakuteerera akaruuru ti kikuru, oba baakuheereza 100% kwonka obu baarangirira obwire obwingi niwe arikukira kuba ari omusinguzi. Tinyefuuza nimbaasa kwetsimba naiwe osingye omu constituencies, osingye omu magomborora nka Kazo twine amagomborora 10, oshangye osingire omu magomborora 9 nkusingye omuri rimwe nkusingye omu karuuru. Tuusire nitubireeba omu incidents ezi ezibaireho. Kwonka tukareeba Purezidenti naarugayo naahandiika ebaruha arikuhandiika aha karuuru ka Bukedea aka Chairperson LC5 arikugira ngu ebyo ebyabaire omu karuuru aka n'obu hariho ehasingire owe owa NRM kikaba nikimwesiimisa kwonka nibyo bimwe ebyamutwire omu kishaka. Tugire ngu na n'ebaruha egyo egizireho influence omu karuuru k'Oyaamu kukira kuba kibaireho eky'okugira ngu omuntu naabaasa kwenda kugira oku yaacanga akaruuru but ngu mutabani we ngu arabe president abe abe MP. Ngizire ngu ebaruha egyo eine eki etiinatiinisemu aha ba players ababaire bari omu karuuru aka. Yebare munonga Omwami Adonis. Noreeba issue egi eya Bukedia, President maybe nituteekateeka ngu bimwe ebirikukira kuba nibiba aha ground omu buruuru, ebimwe tibarikumugambira. Tikugira ngu nibiba omu myanya yoona. Kwonka hariho akaruuru aka President nibakateera omu muringo murungi. Tibakukatamparinga by the way. Kwonka kukakuhika aha karuuru aka memba wa Paramenti, akaruuru aka LC5, ba councillors, harimu ebizibu bingi abamwe abaragiire omu karuuru aka. Ondiijo naabaasa obutakiikiriza, actually tikugira ngu kiri omu Uganda yonka, na n'omu mahanga agandi. Actually eki President kuri noogira ngu nangwa nibamuheereza amazima, ebirikuba nibiba omu karuuru. Waaza kweta akaruuru aka President nikaba kari free and fair, nyowe biki ebi naareebireho nka kunuuya omu Western. Ahabw'okuba tinkazaga omu karuuru nka Central na n'ahandi kuri oku kakugyenda kwonka kunuuya omu Western party nikakira kwonka ebizibu ebingi waaza nk'omu karuuru aka memba wa paramenti Adonisi amazima agarigo twaza aha mazima nikaba karimu question mark mpango. Akaruuru aka LC5 nikaba karimu question mark mpango. Waaza omu buruuru bwa ba councillors Eki nihaba hariho question mark mpango. So eki ekyareebire hati, hati abamuheereize report abamuheereize amazima ebimwe ebirikukira kuba biri aha ground. However tibirikukira kuba hoona kwonka ningira ngu omuntu okiine omutima ogu for example nku ebi yaabaire naagamba ebi yaagiire omu kishaka akarwanira 81, baamuheereza reports z'amazima omu karuuru. Orutaro naabaasa kurwimutsya busya oru yaatandikire 1980 ahabw'okuba Adonizi. Kigiziremu omukono omu karuuru aka aka nyimwazyo? Aa, tikigiziremu mukono okwihaho ekibaireho omuri Oyam. Oyam habaireho mistakes nkye ezi babuzire kureeba kare ezibareeteire okusinga because Adonizi omu karuuru ka Africa naaniinyenda ngu otansinga noobaasa obutansinga. So mistakes habairemu mistakes nkye ezi babuzire kureeba. Twaza omu karuuru, akaruuru ebiro bikye ebi ndeebireho akaruuru, naaba naaba nyine power, nobaasa obutansinga omu karuuru. So kwonka habaireho mistakes nkye ezibaireho ezi ndikuteekateeka ngu nizo zireeteire UPC kusinga ruling ekibiina ekiri omu ruling ekya nrm. Kwonka kutari kugira ngu ekyabaire omuri Bukedea nikyo kireeteire eki. Adonis oyosire nooreebwa akaruuru. Akaruuru for example naaba ndi omu n'ezindi za gavumenti oyosire noozireeba eziri aheeru ya Uganda. Naanye na ndi omu bwebembezi naanye nabwo akaruru kansingye nikabaasa kunsinga. Kandi na niinyenda kukasinga nimbaasa kukasinga. So habairemu mistakes nkye ezi babuzire kureeba kare. Okay. Mbwenu ka tutandikye discussion yaitu y'eizooba eri. Eizooba eri nituza kudiscussinga aha nshonga ekozire amakuru omu ihanga erya Senegal. Omu ihanga erya Senegal hatwireho obutamanya future ya political future ya President Macky Sall. Ogwo atwire ari Purezidenti w'eihanga erya Senegal kwiha 2012 okuhitsya na hati. Taamu ye neehwa omwaka ogurikwija. To the extent y'okugira ngu hakazayo n'obwesharingo, abantu bakumugyema kwenda ngu abagambire eki arikuza kukuratsaho. Ahabw'okuba abaingi bariyo nibamureeba nk'orikwenda kugaruka kuhindura omu constitution kugira ngu ayetsimbe aha bwa taamu eya kashatu. Mbwenu eizooba rya Mande, ebiro 3 by'Okwamushanju, akarugayo yaarangirira gye ngu takubaasa kwetsimba, takuza kwetsimba ahabwa Purezidenti ahabwa taamu eya ahabwa taamu ya kashatu. Omu bigambo bye arikuraba aha mukura gwe ogwa Facebook, akagira ngu n'obu kyakuba ngu constitution nekiikiriza ngu n'obu yaakuba aine obugabe obw'okukikora, kwonka naahurira ngu duty ye tiy'okushiisha ebi abaire yaabuildingire omu ihanga erya Senegal. Naagira ngu eki akakigamba 2019 ngu egi taamu ei baamuhaire 2019 ngu niyo ebaire taamu ye ey'aha muheru kandi na hati naakihamya ngu niyo taamu ye ey'aha muheru. Kwonka ababaire nibamureebera ahansi bakaba nibamureeba nk'owaaba aine interests ez'okukwata omu constitution akahindura constitution then akaija aha bwa taamu eya kashatu. Tinyefuuza nk'omuzimu gw'obwebembezi oku gurikwija, omushaija ogu niwe omwe akeebemberaho obwesharingo obwaremiise ou yaabaire naaza omu bigyere 2012, Abdoulaye Wade owaabaire ari purezidenti obwire obwo. Ogu Sall akeebembera obwesharingo obwaremiise oriya kwetsimba aha bwa taamu ya kashatu. Kwonka na hati nk'oku bakira kugira ngu history neeyegarukamu, nawe wenka obwesharingo bubaire bumuri aha bigyere burikumurwanisa kugira ngu nawe ateetsimba aha bwa taamu ya kashatu. Twaba nitwijuka omuri Senegal, omu kubanza taamu ekaba eri ey'emyaka 7, kwonka omu kisanja kye henyine niho baakoreire okuhindura omuri constitution kugira ngu bagikyendeezeze aha myaka 5. So mbwenu tategyekire emyaka 14 nk'abandi oku bataaha nibategyeka, we naaza kutegyeka emyaka 13 omwaka ogurikwija. Mbwenu arugire yaakita aha mushana yaagamba gye ngu takuza kwetsimba, mbwenu hati habaireho kaama ahabw'okuba obwesharingo bubaire bwabaireho nangwa babaire nibamobilizinga n'obundi bwesharingo obw'okugira ngu besharingye bamupushingye kureebeka ngu tiyayetsimba aha bwa taamu erikukurataho. Mbwenu ekyo nikituha ekibuuzo tinyefuuza. Twaba nitureeba eki nikigyenda omu maisho omu ihanga kugira ngu abantu nibabaasa kwesharinga baremese omuntu ekisanja eki yaakuba naayenda nk'ekya kashatu. Nainga purezidenti naabaasa kurugayo akyegambire gye n'obu ariyo naareeba ngu naabaasa kugira capacity y'okubaasa kuhindura constitution akeetsimba aha bwa taamu ya kashatu, kurugayo akagamba gye ngu takubaasa takuza kwetsimba. Twatandikira aha ihanga erya Senegal, nikyoreka level ki ya democracy omu ihanga eryo? Yebare munonga Mwami Adonis. Eky'okubanza Senegal ekatunga okwetegyeka 1960 neeruga ahari Bufaransa. Senegal nk'agandi mahanga agaatungire okwetegyeka. Nayo eyosire neeteganisibwa nooreeba buri ihanga eryategyekirweho abajungu, abaategyekirweho Obufaransa baine ebizibu byabo ebirikubateganisa, abaategyekirweho Obungyereza nabo baine ebyabo ebirikubateganisa. However nibyenda kushushana kwonka buri ihanga erya okurugiirira oku eihanga erindi eryaritegyekire baine ebizibu. Amahanga ago ag'abajungu agaabategyekire nari shi agaatukubwire gaine omuringo ogu garikutaahataaha omu politics zaitu directly ninga shi indirectly. Ku yaaherize kutunga okwetegyeka, so far kwiha batunga okwetegyeka batungire ba presidents bana. Macky Sall niwe waakana. Macky Sall atakaizire, president waabo ow'okubanza owaizire omu bwebembezi, Leopold. Leopold akareeta enkora ey'ekibiina kimwe. Bakaba batakagiire omu bibiina by'obutegyeki omu ihanga erya Senegal. Kwonka bakaba nibareeba enkora ei baabaire barimu, buri ihanga eryabaire ritakagiire omu multiparty system, abaabaire batakagiire omu bibiina, bakaba baine pressure kuruga omu mahanga g'abajungu. Nooreeba ekibiina kimwe, nk'aha omu Uganda oku twabaire turi omu movement, Hariho ebimwe ebintu, hariho entunguuka erikuba neirukanga, hariho entunguuka emwe erikubaasa kuremesibwa ebibiina by'obutegyeki. So na n'omu ihanga erya Senegal, abajungu bakata pressure munonga ahari Leopold ngu baze omu multi-party system nangwa yaayanga. Baateera akaruuru, abantu baamuteerera akaruuru yaategyeka, waaza kubara emyaka ye yoona 20 ei yaategyekire, akaruuru aka 1963 yaakasingira ahaiguru, yaayanga ngu batataho ebibiina. Baaza omu karuuru akandi aka 1968, aka 1968, ebimwe ebigombe ebi baabaire baataho ebyabaire nibipuresharaizinga gavumenti ngu baze omu bibiina eby'obutegyeki, baabibaihabaiha byagaruka byakwatana, baagumizamu bari omu kibiina kimwe ekya Purezidenti Leopold. Baagaruka baagarukamu akaruuru akandi aka 1973, hari omu kisanja kye ekya kashatu. Abajungu baataho puresha ngu obundi bakaaza omu multi-party system nabwo byarema. Baagumizamu bari omu bwebembezi omu kibiina kimwe ekya Socialist Party, PSS, ekyabaire kiri ekya Leopold baagumizamu. Hoona nabwo akaba aihayo percentage ya kyenda ya kyenda, aija nka sole candidate kandi abantu bamuhagira. Abajungu baaguma nibakoresa abandi abantu abaabaire bashomire omu ihanga erya Senegal, abaabaire nibashomeseza omuri Bufaransa, abaabaire bari omu mahe aga Bufaransa baaguma aga Senegal abaine akakwate na Bufaransa baaguma nibata puresha munonga ahari Leopold, purezidenti w'okubanza owa Senegal, 1978, embeera yaagumizamu neeba kubi munonga. Baashaba ngu bahindure engyendererwaho. Byaba siriasi nangwa eby'okwenda kuhindura engyendererwaho. So kuhika ogwo omushaija ahu yaaruzayiningire, 1981, ku yaaherize ati kuruzayininga, haija Diouf. Diouf nawe yaayebemberaho ebisanja bishatu, kwonka baikiriza hati kugaruka kutaho ebibiina ebindi. Diouf yaaza omu kibiina ekya Leopold, 1983 baamuteerera akaruuru, 1988 baamuteerera akaruuru, abajungu baaba successful abaabaire nibaruga Bufaransa bakwataniise na America baataho pressure ahari Senegal, 1993 yaagumizamu emyaka 19 yoona ei yaaherize aha bwebembezi. Senegal omuri West Africa baatandika kugireeba nk'eihanga eriine democracy ahabw'okugira ngu Baatandika kwikiririza ebibiina ebindi ngu bitandikye kukora ki? Kwetsimba. Baatandika kuza omu, bo abajungu nibareebera omuringo ogu barikukontrolingamu ensi n'omuri multiparty system. Ebibiina ku barikubireetaho, ku bakukoregana na Ado, ku baraakoregane naiwe Adonis waayanga kubuhuurira ori purezidenti, nibaija kuza omu rutinyefuzi orikuhakanisa gavumenti nibakora eki barikwenda. N'abandi. So egyo niyo nkora yaabo. Senegal yaatandika kuza omu mahanga againe agu barikugira ngu gaine demokurasi. Ku haabaire harigireho Diouf, haija Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade ogu ou Macky Sall yaizire kusinga, ogwo origireyo akakora surprise, akaba ayotsire naahakahakana n'abandi enyima, naayetsimba nibamusinga, naayetsimba nibamusinga, naayetsimba nibamusinga. Almost emirundi erikuhika naaba ninyijukaho nk'etaano. Naayetsimba omu ihanga erya Senegal nibamuremesa akaruuru. Yaayetsimba yaatandika kukoregana n'eminyeeto, yaaraganisa eminyeeto bingi aba yaaraganisa na bamwe abaabaire barimu na n'ogwo Macky Sall oizire obwa hati aha bwebembezi. Political parties yaazitamu omuriro mwingi, abo dry wade abantu 2000 abantu baamuheereza akaruuru yaasinga akaruuru yaaza aha bwa purezidenti. Abantu baaguma nooreeba promises ezi abantu barikuba nibagamba baaba nibaza aha bwebembezi. Abdoulaye Wade yaapromisinga ebintu bingi abantu b'eihanga erya Senegal omu karuuru. Ebimwe yaabikora bambi ebindi tiyabihikiiriza nk'omwebembezi weena. Ekisanja ky'okubanza yaakyebembera, yaagarukamu ekindi, emyaka ye 12 ei yaaherizeho, Ogu mutaahi we Macky Sall akaba ari chief campaigner we omu buruuru obw'enyima. Akaba ari munywani we. Actually ogwo omushaija akamutoorana we kuba prime minister, akamu-mentaringa munonga okuhika ahu yaagiire kurugiramu ngu abe atandikye ekibiina eki atandikye kumuhakanisa. Haaba hariho omuntu owaabaire naamanya Abdoulaye Wade akaba ari Macky Sall. Akiri meeya, ari Prime Minister, ari Purezidenti wa Paramenti y'eihanga erya Senegal. So ku yaaherize kumanya bingi ebyabaire biri omunda, of course noomanya abantu abarikuba baine ambitions, yaaronda obwa yaaronda obwa Purezidenti. Yaayetsimba, ku yaaherize kwetsimba, abantu baamuteerera akaruuru. Ku yaaherize kutandika ekibiina kye ekya Alliance for the Republic of Senegal, Abantu baamuteerera akaruuru yaaba purezidenti w'eihanga erya Senegal omu mwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'ebiri. Ku yaaherize kusinga akaruuru, noomanya obumwe abarikuba nibahakanisa gavumenti. Waaba nooyenda kuhakanisa gavumenti, ogambe ebirikukwata aha bantu. Macky Sall Waaza kwetegyereza obutambi bw'okwiha 2010 actually kutandika 2009 kuza 2010 kuza 2012, waahurira obutambi bwa Macky Sall, noomanya ngu hakiriho abarikuhakanisa. Akaba araganisa ensi n'eiguru ebi yaabaire araganisa abantu b'eihanga erya Senegal. Ku yaabaire abiraganisa, biri omu Rufaransa ebingi. Mbwenu abantu abamwe bakaba batwara obutambi babubiika, yaaba popular munonga, yaasinga akaruuru. Ku yaaherize kusinga akaruuru encuro ye y'okubanza, yaaraganisa abantu ngu naija kuhindura engyendererwaho, ngu arye aha ki waanoogamba aha kisanja ky'emyaka 7, bakite aha myaka 5, kandi bibe ebisanja bibiri. Nooreeba ba presidents abandi bakaba nibategyeka ebisanja bishatu, bina, n'ebirikurengaho. Oku oine obugabe ngyendererwaho ekaba etakugira kugira ngu barekyere aho kwetsimba aha bwa president. So ogu yanda kuhikiiriza ekigyendererwa ekyo. Ekyabaire omu mind ye na n'omu nteekateeka ye nyowe omu kureeba okwangye, abaingi oku omuri West Africa abeebembezi, for example nka waaza kwetegyereza president wa Ivory Coast, Alassane Ouattara, nawe akaija n'enteekateeka egyo yaahindura engyendererwaho yaagihindurira ahagati y'ekisanja kye, yaagumizamu ekyo tibaakibara, baatandikira omu maisho yaagaruka yaashaba ekisanja ekindi. So ogwo nawe omu kwija kwe, yaija omu nteekateeka yangye ningira ngu nawe akaba naabara ekyo ekyakozirwe Ouattara. Akaruru ku baakamuhaire, ku yaabahikire baatandika kubigambagambaho 2014 ngu bahindure engyendererwaho, 2015, 16 baagihindurira kimwe, yaikiriza ngu bategyekye ebisanja bibiri kandi birugye aha myaka 7 ebe emyaka 5. Nambwenu ekisanja kye eky'okubanza akakyebemberera emyaka 7, ekisanja ekya kabiri naaza kuheza emyaka 5. So ya bamwe abantu baatandika ku omu mwaka ogw'enkumi ibiri ikumi na mwenda yaagira ngu we tarikwija kwetsimba omu kisanja ekindi, abantu baarikodinga statements ngu tarikwija kugaruka kwetsimba 2019. Ekisanja ekya kashatu abantu ba ba abantu baamurinda, omanye abantu bo abateezi b'akaruuru bo nibakurindira omu koona. So Macky Sall bamwe abahagizi abaingi baatandika hati statement akakoma ey'e 2019. Tiyagaruka kukigambaho. Tiyagaruka kukigambaho. Naija kwetsimba ninga tarikwija kukora ki? Kwetsimba. Kwetsimba. Harugayo omutsigazi Osman Sonko. Osman Sonko akazaarwa 1974. Akaba aheerize emyaka erikuhika 15 ari omu kitongore ekya URA ekya Senegal, ari omu barikushorooza emishoro. Osman Sonko buri muntu aine Mukama embabazi ezi arikumugirira. Kandi Adonis twine kwega eki, buri muntu aine Ruhanga aine Mukama yaaheza ati kwiguriraho omuntu n'obu orikukora ki, torikubaasa kumusitopinga. So Osman Sonko obu aba ari omu URA eya Senegal, akareeba enshobe zoona ezaabaire ziri omu URA. Noomanya amahanga goona amaingi omu URA ekirikuba nikibateganisa n'oburi bw'enguzi. Abaingi yaareeba enguzi eyaabaire erimu, yaareeba eminyeeto eki erikwenda, Osman Sonko yaayeta omu pozishoni y'okuruga aha kurundaana emishoro yaaba whistleblower. Yaatandika kugamba oburi bw'enguzi oburi omu kitongore eky'okurundaana emishoro, yaaza aha bitongore eby'amakuru yaatandika kugamba enguzi eri omu URA eya Senegal. Ku yaaba popular munonga omu minyeeto, ku yaaba popular munonga aha za universities, nibatandika kumweta kumu invitinga kugamba ebizibu ebirikuba birimu ebiri omu URA ahabw'okuba emyaka 15 ekaba eri emyaka mingi ei yaabaheereza omu kitongore eki. Yaatandika kuhandiika obutabo. Yaahandiika ebitabo oku sente zirikwibwa omu kitongore eky'eby'emishoro, yaahandiika ebitabo ba officials omu gavumenti abarikwekobaana na abarikurundaana emishoro bakaiba sente, yaahandiika ebitabo oku bamwe mbwenu yaahandiika buri kizibu kyona ekiri omu URA ya Senegal. Ku yaaherize kuhandiika ebyo yaaba popular munonga, eminyeeto yaamukunda. Yaagira ambitions ez'okwenda kwetsimba ki aha bwa purezidenti. Yaarangirira ku arikuza kukora ki? Ku arikuza kwetsimba. Kwetsimba aha bwa purezidenti. Baareebayo omwishiki omwe arengize emyaka 18, akaba ari omuri nibazeeta ki? Za sauna ahi barikukorera za massage. Osman Sonko yaazayo yaabugana omwishiki ogwo. Ku yaabugaine omwishiki, gavumenti yaija yaamutaho omushango gw'okugira ngu akabyama n'omwishiki ogwo. Atakashikize emyaka. Emyaka actually akaba yaagirengize kwonka omuri Senegal baine eiteeka eririkugira ngu Adonis yaaba aine sente ori nagaga, Adonis nookora ahari Kazo FM waagwa aha mwishiki otaine murimo, nangwa n'obu waakuba kare mbwenu waagwa aha muntu ow'okukiza sente. For example waaza aha sauna ya Tinyefuuza waashangaho omwishiki, omwishiki ogwo waamuta omu bushambani, waamu-influencinga ahabwa position yaawe na sente zaawe, nikyo kyareetera omwishiki ogwo kuza omu bushambani na Adonis. So ekirikumanyisa ogwo n'omushango gw'oku-influencinga omunyeeto. We taikiririize. We taikiririize. Kureka nibateekateeka ngu niiwe omu-influencingire. Niiwe omu-influencingire. Kwonka omwishiki arengize emyaka 18. So baakitaho omu muringo ogwo. Abaramuzi n'abanyamateeka ku baahikire omwishiki, omwishiki we yaagira ngu we taramu-influ, babanza gavumenti yaamutamu omukono muhango. Of course titurikubaasa kuhakana kugira ngu tarakikozire nainga akakikora ahabw'okuba Adonis nyowe tinkazagamu sauna kwonka ningira ngu abarikuzayo ningira abarikuzayo obundi nibiba biriyo nk'ebyo. Titurikubaasa kuhakana ngu Sonko tarakikozire. Nangwa noshanga atarakikoreire mu sauna kureka ei yaamiitingire akamumanyira omu sauna, ebindi ebyakuratsireho n'ebya bwanyima. N'ebya bwanyima. So na n'oku baagiire kukimanya na n'oku kyagiire kujanjaara, aho niho orikuta question mark oba ekintu eki arimu kiri politically motivated. Turabireebire haaha, waaba noijuka omushango gwa Dokita Kano Kiiza Besigye tikuza kugugamba aha, gukaheza gwabingwa kwonka omukazi Kyatuha akaba naagira ngu Besigye akamuhamba. Tikugira ngu n'omu Uganda yonka n'obu erikuba America, Donald Trump aine emishango ey'abakazi. Erikubaasa kukwata nka rukumi n'endiijo. Erikubaasa kukwata nka rukumi. So issues omu politics niziba zirimu. However, obwire obumwe Adonis waaheza oti kuza omu politics nainga waaza omu bindi, haine ebintu ebi otakwerinda kwonka at least sikaati nikyenda ku, empare nikyenda kutaho zipu obwire obwingi. Ahabw'okuba waaza kwetegyereza framing empango ahu erikukira kwizira, ka tugire Neizira ngu aha bishiki. neizira Aha bakazi. aha bakazi. Nangwa ki ekya politics na hati tinyefuuza bakufureminga tihaine orikukuhakanira ahabw'okuba ori omushaija kandi omushaija kigumire kumuhakanira ngu tayinfuruwensingire nangwa n'omuntu n'obu akurugayo akakuhakanira kwonka baaba bakikutaire bakikufuremingire omuntu naakikubarira. So Osman Sonko baamutaho emishango, bamuta omu kooti, abantu baayeshuka aha nguuto. Baayeshaaringa, baayeshaaringa, hati haatandika kwimukaho ebibuuzo ebirikugira ngu Macky Sall nanda kwita demokurasi ya Senegal, eihanga eribaire ryagiire omu bitabo ngu omuri West Africa ni gamwe omu, actually na n'omuri Africa ngu eine demokurasi nungi. Osman Sonko Omurundi gw'okubanza bakabanza baamutaho emishango ekwatiraine na minisita ngu ngu akajuma minisita wa tourism. Ku baatandikire kugamba aha issues ezo, Osman Sonko emishango obwesharingo bwayeyongyera obwahererukireyo haafa abantu barikuhika 16. Ku bwagumiizemu, gavumenti yaareeba obwesharingo bwaba bwingi munonga, emotoka baazootsya, zaabaasi baazootsya, engyenda ya boona baagishanyaraza, eby'obushuubuzi baabishiisha omuri Senegal. Gavumenti guri omushango ogukwatiraine na n'okudifeeminga minisita baagwihaho, defamation. Baaguhindura baafokasinga aha by'omwishiki ahabw'okuba baayanga kukikonekitinga na gavumenti batagira ngu kirimu gavumenti ahabw'okugira ngu kirimu minisita. So ekyo ku baakiihireho, baafokasinga aha kukoraputinga omunyeeto, kwinfuruwensinga omunyeeto kubyama nawe. Osman Sonko baamucwera omushango emyaka ebiri. Baaheza bati kukucwera omushango ka tugire ngu n'ogw'emyaka ebiri. Nk'ogwo ogwakozire, tibarikukwikiriza kwetsimba aha bwa purezidenti. Kwonka abantu baaraganisa ngu nibabaasa kuruga aha bootsye ebihome hoona ahu baraamukomere. So gavumenti nayo yaacwamu, omushango baagumusinyisa kwonka baamukomera omuka owe. Omu ihanga erya Senegal omu maka ga Ousmane Sonko. Na mwene Ousmane Sonko omushango n'amazima gukamusinga kwonka akomeirwe owe. House arrest. Nayetoorora omu compoundi, amahe nigaguma getoreire compoundi kwonka akomandinga abesharingi baza nkahi? Baza aha street. Baza aha street. Baza Dhaka baza kucwekyereza ebintu. So gavumenti hati pressure baagi ku baaherize ku baakozire akakoryo baamukomera omuka, gavumenti pressure abesharingi hati baagaruka aha nguuto pressure nibagira ngu Macky Sall atushoboorore naayetsimba nainga atarikwetsimba ahabw'okuba abamwe baine enyikiriza y'okugira ngu engyendererwaho terikukora neegaruka enyima. Aa neekora neegyenda omu maisho. So iwe waayetsimbire ekisanja ekyawe eki nitukibara oba nooyenda oba otarikwenda. Abahagizi ba Macky Sall nabo bagira ngu ahaa ekisanja omushaija akatuhindurira engyendererwaho nituza kumuheereza nituza kumushumbuusha ekindi tukyongyerereho kibe ekya kangahi? Ekya kashatu. Macky Sall yaabeetsiza. Bo nibabara bibiri ahabw'okuba emyaka etaano etandikire na first term ye. Na first term ye. So egyo yo niyo yaabaire naabara. Na waaza kureeba omu statements ze, Macky Sall we naagira ngu abaire aine engyendererwaho ebaire neemwikiriza, abaire aine mandate y'okugaruka kwetsimba aha kisanja ekya kashatu. So Macky Sall pressure ku ebaire nyingi, Osman Sonko abaire ayetsire abantu ngu baze aha street baze kwesharinga. Kandi abantu eminyeeto yaimuka. Ba minisita abari omu gavumenti ya Macky Sall abamwe baatandika kubateerera aheeru. Hariho minisita akaruga yaaza omuri Bufaransa. Eminyeeto, hariho eminyeeto eri radical. Abamwe bari nibashomera aha yunivasite za Bufaransa, omushaija bamubugana aha street aine aine akabaaga hamwe n'akaveera obuveera oburi executive. Ari enyima ya motoka, eminyeeto yamusarawundinga yamuteera. Omushaija yaayeshweka aha maisho baamuteera, yaaza aha rubaju rwa motoka baamuteera. Eki yaakozire yaatandika kurira yaagyenda yaaza obu obuntu obu barikuba nibombeka aha rubaju rw'enguuto yaashutamaho. Eminyeeto yaagaruka yaamukurata yaamuta aha vidiyo yaamuteera, yaacanuringa yaatoora omu ruuti endiijo. Ku yaabaire naashuuma aha sitepusi naaruga ow'enguuto naashuuma aha sitepusi naaza omu bizimbe bya Bufaransa haine oku byombekire. Waareeba akatambi ako, ku yaabaire naashuuma na n'ahansi, baamuteerera aha sitepusi yaagyenda naagwa na. Naayehiringita yaaragara. Yaaragara. Bariya hati baagira baasitopinga. Akavidiyo aho niho kaakomire, even na na Bufaransa kwenda ngu etashwara tibarabishwize omu bitongore eby'amakuru, nangwa na n'omuri Senegal tibarabishwize kwihaho buri aha mikura ya ba bloggers. So ba ministers abaingi hati baatandika kubaremesa Bufaransa. Abaine za business z'aheeru baatandika kubaremesa nkahi? Aheeru. Bufaransa terikushushana n'agandi mahanga. Obundi ahandi nibabaasa kushiridinga ahabw'okuba ebintu tutsire nitubireeba. Baza kuriya bayomba, bajuma kwonka babura baaba baine eki barikufa n'omuntu. Bufaransa yo buri muntu naaba ari omuki. N'amazima ab'ebyokwerinda nibarahuka kuhikaho kwonka maybe nabo haine omuntu ou barikuba nibenda ngu bateere ahabw'okuba ogwo minisita kikaba ekishwaro ky'amaani aha sayidi ya Senegal. So ekyo nakyo kyaba ekizibu kiri aho. So Macky Sall akaba atakashoza atakashozaga statement ye kugira ngu tarikuza kwetsimba aha bwa president. Ngu naaza kwetsimba ninga tarikuza kwetsimba. Yabetsiza. Nomanya 1990 hakabaho incident nk'egyo. Arap Moi ebi bariyo nibesharingira ebya Sabasaba bakagenda yayetsiza hariho ababaire bamuri nomanya waaba ori omu bwebembezi haine abandi abarikuba Maybe abari for example katugire ngu ori president haine abarikuba bari ahansi abarikuba nibabara ebibaro byabo. Nibakupraisinga nibagamba eki nibagamba kiriya kwonka baine targets zaabo ezi barikwenda batakubaasa kugira ngu baareebe omu maisho maybe ekirikubaasa kugasira eihanga kwonka baareebera aha interests zaabo. Arap Moi yaabareeba ku bwahikire obwire yaahindura we yaaza omu multiparty system. Actually bamuhakanisa omuri Kenya baingi abamwe bayanga kumukuratira kugira ngu bamuhagire omu karuuru nawe eki yakozire yaronda eminyeeto ba William Ruto na n'abandi bamuhagira yasinga akaruuru. Kwonka abaingi ababaire batarikwenda enkora ey'ebibiina ababaire baine ebi barikwenda ahabw'okuba na n'enkora ey'ebibiina hati nk'ekyabaireho za 1990 wiiki yoona ebiro birikuhika nka 7 bakateganisa bizineesi za Kenya. Nikyo Macky Sall akozire. Tikugira ngu we agiire omu nkora ey'ebibiina. Haa, abaingi babaire batarikumanya ngu Macky Sall tarikuza ku ngu naaza kugaruka ayetsimbe aha bwa purezidenti. Abaingi bagiire aha State House, even na n'abesharingi babaire bari bayeshukire omu rurembo rwa Dhaka na n'ezindi ndembo, babaire nibamanya ngu nibaza kukora ki? Kwesharinga, Macky Sall naateekwa kurangira ngu naaza kwetsimba aha bwa purezidenti. Hamwe omuntu akabeetsiza, abantu baaza aha street baayesharinga abandi baafa. So babaire nibamanya ngu by all means. Naateekwa kuremera ahu ayetsimbe. Ayetsimbe. Kwonka okureeba twine ebi media erikutuheereza nangwa n'ebigambo by'omuntu, n'obumwe naaba naagamba oreeba emotions omu migambire ye, oreba ngu eki ariyo naagamba kyaba out of pressure. Tugire ngu nikyo kimutwire aha mutima, atwire nayenda kutusapurayizinga ninga puresha emurengireho yaagira ati naarenga aha abantu nibanyita. No hati nooreeba hariho omuhandiiki omwe, omwe abanyamakuru bagyenda bakora emitwe y'amakuru, hariho omushaija omwe ahandiikire article ahari Osman Sonko ahari Macky Sall yaagira ngu ebaire eri bomu kwonka yaagikuuramu ka pini. Ndeebire ekintu ekyo kyashetsya munonga. Hati we naagyenda nka eki omuhandiiki ogwo eki ahandiikire n'amazima. Yo ebaire eri bomu kwonka aizire yaakuuramu ka pini. Ebaire eri ey'okubarika. So agitwaire omu mwanya omurungi ahatakubaasa kuba ahatarimu bantu yaagibarirayo. Nikyo kibaireho omu ihanga rya Senegal. Ahabw'okuba waaza kwetegyereza orikuhakanisa gavumenti, mistake y'okubanza ei yaabandize kukora, Ekaba noreeba eki nikikira kuba ahari ba politicians boona okuraganisa ensi n'eiguru. Nyowe ninkira kukunda MP omwe ari omu region omu tinkwija kumugamba kwonka we nakugambira ahaa nyowe tindaizire kubakorera amashomero ninga tindaizire kukora owangye akaija kukora eki na kiriya akugambire emyoga ya member wa paramenti kandi ago n'amazima however. Ondiijo omuntu naaba naayetenga services kwonka okwo n'okurobinga kuri personally tikuri kugira ngu niyo emirimo ei yaakuza kukora. Ku araakushakire eishomero yaarireeta n'amazima kwonka ogwo ti murimo gwe, omurimo gwe guriho. So haine eki yaakozire Macky Sall akaraganisa bingi. Yaaraganisa na n'okuhindura engyendererwaho kandi yaamanya ngu ku ndaahindure engyendererwaho at least abantu aba nk'eki twaba nitugamba nibaija kunshumbuusha nibakora ki? Nibampeereza ekisanja ekindi. Abantu kyaba ekindi. Kandi ekindi yaakora mistake nari shi abaabaire bari ahansi ye baakora mistake ba law enforcers baakwata Osman Sonko, haaba hariho ebintu ebirikupromotinga omuntu, iwe rwanisa omuntu. Kwonka otamukwata. Actually nobu waaheza oti kumurwanisa, nooba waamuheereza publicity. Oba omukwata, oba omurwanisa, omuntu yaakwiguriraho nangwa n'obu akukubinga n'obu akukora ki, naaba yaakuheereza go ahead. Nikyo kyabaire ahari Macky Sall. Baarwanisa Osman Sonko owaabaire atakabaire popular munonga, eminyeeto yaamuza enyima n'ebi yaabaire naakora, nangwa n'ahu atashemereire kuba naaba popular, publicity mbi ei baamutaireho yaamukurira. So Osman Sonko ahu agiire kwimukira, yaashanga ekyahweire bo n'oku baabaire nibamukoma, emishango ei baabaire nibamutaho, popularity yaayeyongyera, yaaba popular munonga omu bantu b'eihanga erya Senegal. So Macky Sall eki akozire kibaire kiri kirungi ahabw'okuba obwesharingo obw'okubanza hakafa abantu abarikuhika 16, abandi bakiri omu bihome abantu baingi. This time round Baahika aha kutiina, iwe tihaine ekintu ky'okugira ngu baatiina omunyabutegyeki ngu batamuta omu kihome, bamukomere omu ka ye ngu atareeta akavuyo. Just ekyo kyonka nikikworeka amaani agu omuntu ariyo naahakanisa gavumenti. So ekyo ku kyaherize kuba kityo, by the Macky Sall abaire akiine na support y'abajungu. Macky Sall aha kikwatiraine n'ekiragiro eky'ebitingwa, akanga kukisayininga yaakira haa tikiine buzibu, tibaakisayininga tibaakyanga nk'ekyabaireho omuri Rwanda kyaguma aho tikikabaire kizibu kya Senegal. So abajungu baamureebera omu angle egi y'okugira ngu eki naabaasa obutakifaho munonga na n'ezindi policies ezibaire niziruga omu mahanga g'abajungu. So Macky Sall abaire akiri darling w'abajungu, eki nikyenda kumuteganisaho n'orutaro rwa Russia na Ukraine obu abari Chairman wa African Union bakaba nibamutaho obucencuzo kwonka haine omuringo ogu yaabaire naazaanamu politics so abaire akiri pro bajungu, abaire akiri aha side y'abajungu omu muringo gumwe nari ogundi, abaire atakasiisikaire omu bajungu. Kwonka omu bantu b'eihanga erya Senegal, veteran politicians nana ebi yaabaire naaraganisa, haa kibaire kimubeereire ekizibu ky'amaani. So Areebire ekizibu ekibaire nikiza kubaho, yaayanga ngu obwesharingo butagarukamu omurundi gwa kabiri. Yaakora nk'ekya Moi, ekya Arap Moi, obwikiriza ngu baze omu bibiina eby'obutegyeki. Bagyenzire baataho just baataho press conference, even hariho rumours ezirikugira ngu na cabinet na n'abandi abu atabagambire ngu naaza kukora ki, naaza kuheereza statement nk'egyo. Even na n'ekibiina kye tikikaronzire oraamuza omu bigyere. Meaning babaire batari prepared bamuforcingire. Bo bonka twaba nitukireebayo egi yonka live egi ekaba aha Facebook page ye. Tiyaaba communication ngu yaaba official ngu yaaza aha national TV yabagambira, kibaire aha Facebook page. So twaba nitureeba eki nikibaho, democracy ya Senegal ekiri intact ninga eine oku escratchingirwemu? Yebare munonga Omwami Adonis. Democracy ya Senegal ekiri gye. Actually ekatandika kuba gye okwiha omu mwaka ogw'enkumi ibiri obu waabaire ori President owaabaire ariho. Ku baaherize bati kumusinga omu karuuru ku yaakozire enshuro ye, Wade 2000 ku yaasingire akaruuru yaaruga aha sayidi erikuhakanisa gavumenti, ku yaagumiizemu nawe ku yaaherize enshuro ye nawe ku baamusingire, ku yaasingirwe Macky Sall, twareeba ngu noomanya bo abajungu nibakonsidaringa democracy owa opposition yaaheza kusinga. So omu mwaka ogw'enkumi ibiri ku haizire Wade naahakanisa gavumenti aherize obwire bwingi naahakanisa gavumenti ku yaasingire akaruuru, democracy baagita ahaiguru omuri Senegal baagirankinga gye. Ku haija Macky Sall yaahakanisa Wade yaasinga akaruuru, democracy baagibara gye. So eki nikiza kworeka ekindi kishushani ekirikworeka ngu Democracy ei amahanga g'abajungu barikwenda eriho eriho omu ihanga erya Senegal ahabw'okuba ogu purezidenti oriho tarikuza kugarukaho hariyo nihaija ondiijo. Either haija Osman Sonko however Sonko eizooba eri yaarugayo yaarangirira ngu baaba batamwikiriize kwetsimba aha bwa purezidenti oburuuru nibubaasa obutabaho kandi nihaza kubaho obuvuyo oburengire. Okwetegyereza kw'abeebembezi ab'eihanga erya Senegal. So meaning ekyo yaakiihaho ahabw'okuba oriya nikiija gavumenti ku eraakorese egi ekitongore eky'oburamuzi nikiija kudetermininga level ya democracy ahi baahika. So baasorovinga ekizibu kimwe ekya eky'okugira ngu tiya extendinga kugumizamu omu bwebembezi nk'eki barikwenda omu democracy ya hati eki barikuconsideringa. Kwonka kandi bakiine ekizibu ekindi eky'emishango ya Osman Sonko. So kwenda kutsigaza eiziina rirungi na n'ekitiinisa kye, ninteekateeka ngu Osman Sonko emishango egi bashemereire kugimwihaho hakagaruka omu karuuru. Either bakakoresa akaruuru omu muringo ogundi okusinga akaruuru baaba nibakyenda, kwonka emishango erugire ahari Osman Sonko yaaba nayenda kukiipinga ekitiinisa kye na n'eki arwaniriire na na sitatimenti ei yaabaire naagamba 2019 ey'okugira ngu naakiijuka sitatimenti ei yaakozire omwaka ogw'enkumu 2019 tarikwija kugaruka kwetsimba ahabwa purezidenti ekisanja ekya kashatu oihireho abaire aine engyendererwaho ebi neemwikiriza kwetsimba kwonka arisipekitingire ekigambo kye eki yaagambire 2019. So yaaba nayenda kukirisipekitinga kugumizamu, emishango bagiihe ahari Osman Sonko oihireho ekyo, omwebembezi orikuza kuzaho naaza kutunga ekizibu ky'amaani. Okay. Mbwenu ka tubanze tuhumureho, ku turaagarukye nituza kureeba aha rurengo rwa Africa. Level yaitu ya democracy, ku turiyo nitugeegyingira democracy yaitu aha ihanga eri, aha mahanga nka Senegal, tinkugira kugira ngu eihanga erya Senegal ryonka, aha mahanga nk'eihanga erya Senegal, ahabw'okuba Senegal nabwo na twareeba enyima, ni rimwe omu mahanga omu West Africa aga agatari experiencingire okuhamba okuhambwa kwa gavumenti. Ningira ngu niho bakugeegyingira democracy yaayo bakagira ngu eihanga rya Senegal twaza omu bintu ebya demokurasiya at least ribaire riri relatively stable. Mbwenu ku turarugye omu burango nituza kureeba aha rurengo rwa Africa twemereire tuta omu kya demokurasiya twakozesa yardstick y'eihanga erya Senegal. Ka tuhumureho tugarukye. 7 ahari 10 omuriitwe tufeirwe sente nyingi okuraba omu bazigu ninga abakweta abafere. Sente ezi zikabaire nizituyamba okushashura renti, kutandikaho bizinensi, kushashura school fees ninga kusingiraho ba maama omu kyaro. Ba steady kandi oyekuume orikukozesa emiringo egi okusindika sente zaawe. PIN yaawe gyekuumire nk'iwe omuntu, otakagigabana n'omuntu weena. Amasimu agu oshemereire kuba noreceivinga ninga nokwata n'agokuruga omu customer care ahi waregisitaringire layini yaawe. Obe steady, be better. Better Steady, Be Better in partnership with Uganda Communications Commission, Ministry of ICT and National Guidance, Bank of Uganda, MTN Momo, Equity Bank, Stanbic Bank, United Media, Airtel Money, Uganda Bankers Association, and MTN Uganda. Mutaahi wange, ebizibu ebyawe by'esente nibigyenda niiwe buri hoona ahu orikuza, ahu orikuba noogyenda hoona nibikutangayo. Oruhire buri obu orikuba nooza kushashura school fees ninga esente z'eirwariro nooba noiruka bwiruka. Reero mbwenu hati obworo oruhakye kubushamba omugyere ahabw'okuba gavumenti etureeteire enkora erikumanywa nka Parish Development Model, PDM, eyizire kuhindura aha magara gaawe. Taayayira LC2 chairman waawe ninga shi arikukurira egomborora yaawe otandike aha nkora egi erikuhindura aha by'entaasya omu magara gaawe. Enkora egi erikumanywa nka Parish Development Model neekuhikibwaho gavumenti ya Uganda okuraba omu ministry ya Local Government kandi buzima etebeekanisiibwe okutereeza eby'entaasya y'abanya-Uganda okugyerera kimwe aha mutindo. PDM, ekyaro kyangye, entunguuka yangye hamwe n'amagara gangye. Ori omu puroguraamu Ensi Yaitu. Omuhurikiza waitu omurungi kurukayo omu burango obu bwatutsya edakiika 17 ezahingura ahari shaaha 3 z'ekiro eki. Puroguraamu n'Ensi Yaitu kandi eizooba ry'Orwakataano. Nitugikora kutaana aha zindi ezi turikukora Orwokubanza n'Orwakashatu ezirikuhwa shaaha 3 z'ekiro. Egi nituba nitugihendera aha shaaha 4 za nyekiro buri Rwakataano. Puroguraamu egi ebi turiyo nitugaaniiraho, turiyo nitugaaniira ahari Purezidenti wa Senegal orugireyo akarangirira ngu takuza kwetsimba aha kisanja ekya kashatu. Naagira ngu na constitution n'obu eriyo neemwikiriza, n'obu ari aine obugabe bw'okwetsimba, ngu kwonka naakiijuka ekigambo eki yaagambire 2019 ngu tarikubaasa kwetsimba, ngu ekyo nikyo kisanja kye ky'aha muheru. So mbwenu turikugumizamu na puroguraamu, twaba nitureeba demokurasiya eya eihanga erya Senegal kyo nikigyereka hi? Twaba nitureeba n'obu ekiriyo nikigyenda omu maisho, kwonka Ousmane Sonko akiiri under house arrest ahabw'emishango ei bamuteireho y'okugira ngu aka aka influencinga. Nikuba kuri nk'oku twakita omuri Nyankore ni nk'oku okukozesa amaani agu oine ninga sente ezi oine ninga position ei oine kugira ngu abyame n'omwishiki ogwo. Bo nibagira ngu aka influencinga omwishiki arikukozesa amaani agu yaabaire aine aga position ei yaabaire aine. Mbwenu twaba nitugumizamu, ka tureebe aha rurengo rwa Africa yoona tugitwariizemu, tugitwariire hamwe. Ahabw'okuba omushaija ogu abaire akeebemberaho ekibiina kyaitu ekya African Union omu bwaire obu, abu twine okusheekinga kwa Russia na Western countries. Twaba nitureeba omu bwaire obu, Senegal ni rimwe omu mahanga, twareeba eihanga nka Senegal, tukareeba eihanga nka Ghana nangwa n'agandi, nigo garikukira kukozesibwa nka example baaba nibenda kugamba omuri democracy omu aha kizinga kyaitu ekya Africa. Noogira ngu eki nka Africa ekya Senegal Tukaakyegyeraho ki nainga kyo nikipima kita obwa demokurasiya omu kizinga kyaitu ekya Afirika? Yebare munonga Omwami Adonis. Tukaba twakigambireho aha ira, demokurasi nitugidifayininga, buri ihanga nirishoboorora demokurasi omu muringo ogu eihanga eryarikubwire. Eihanga eryakubwirwe Bungyereza riine omuringo ogu barikudifayiningamu demokurasi. Definitions nizishushana kwonka enkora terikushushana. Abaakubwirwe Bufaransa, abaakubwirwe Beligium, amahanga goona agaakubwire amahanga ga Africa, buri ihanga niridifayininga demokurasi omu miringo yaayo. Reero ku harugireho Cold War, amahanga baayenda kutoora omu muhanda gumwe kwonka demokurasi omuringo ogu turikugitwaramu tukagitwara omu muringo ogundi. Addons nyine enteekateeka ey'emiringo ebiri. Hariho eihanga eririkwetengyesa ngu omwebembezi azeho obwire bwingi, hariho nana eihanga ahu orikushanga ngu omwebembezi ashemereire kuhezaho obwire bukye. Afirika ku yaaherize kutunga okwetegyeka amahanga agaabaire gakubwirwe abajungu, buri ihanga n'amazima tukatunga okwetegyeka. Abaingi bakatunga okwetegyeka ahagati ya 1950 kuza 1960. Aho aho amahanga amaingi. Kwonka ku orikuza kwetegyereza, Adonis buri ihanga rikaba riine ebizibu byaryo. Hariho abaabaire baine ebizibu by'okugira ngu bakaba beebaganiisemu. Haine abaabaire baine entaro ez'omunda, beebaganiisemu omu diini. Noomanya ebigombe ebyabandizeho omu Uganda. Haine abaabaire beebaganiisemu omu nganda, nk'ebiriyo nibiteganisa Kenya hati. Haine abaabaire beebaganiise, haine oku baabaire beebaganiise. Hariho amahanga agaagiriirwe embabazi nk'oku waanoogamba Senegal, ahatarabaire za kuu za kuu nyingi, abaserukare nibahamba za gavumenti. Haine amahanga agaabaire gaine za kuu nyingi, abaserukare baine omururu gw'okuhamba gavumenti nari shi abaayambireho omu kurwanirira okwetegyeka, abamwe bakaba baine omururu gw'obwebembezi, amahanga gaabo baagatamu emivuyo. Hariho amahanga agaagumire gari gye, N'entunguuka ekabaho agu turikuteekateeka ngu obwebembezi bushemereire kuhindura omu bwire buti ahabw'okugira ngu hariho stability ahabw'embeera ey'eby'obutegyeki eriho. Ka tukorese eky'okureeberaho for example nk'ekya Uganda. Uganda ninteekateeka kwiha tutunga okwetegyeka kwija kuhikiza kimwe 1990, tubarire ahari kyenda. Joseph Kony akaba akiine amaani, n'amazima nitubaasa kumuhitsya kwonka at least obwo nibwo twatandika kuteekateeka aha by'okukora entunguuka ey'amaani. Kwonka okuruga enyima hakaba hariho emivuyo. Ekizibu ekiriho obwa hati, nituba nitwenda ngu omuringo ogu demokurasi erimu omu ihanga erya Bungyereza, Ninga omuringo ogu demokurasi erimu omu ihanga erya Amerika tube nikwo twakitwaza omuri Afirika. Adoniza abantu tibarikwingana. However, hariho amahanga agashemereire kuba niga respectinga. Hati nka level ei Uganda yahikamu hati, hati nobaasa ku respectinga ekikwatiraine n'okugira ngu bahindura ebisanja ninga omwebembezi yahezaho obwire bukye depending foundation ei twine hati. Hati noreeba ngu hariho foundation eyabaire etariho omu myaka ey'enyima. So omu ihanga erya Senegal, bo ahabw'okugira ngu n'amazima tibakakuraakuraine nabo baine ebizibu ebirikubateganisa, kwonka tibateganisiibwe munonga omu by'obwebembezi. Ekizibu ahi kiri, ba Adonizi abashomire abariyo nibenda kuza omu politics nari shi abagiire omu politics, nituba nitwenda ngu level y'amahanga, speed ey'amahanga ga Buraaya n'aga Kirimaani ei barikugyendaho omu nkora ya demokurasiya, bainganise n'amahanga ga Africa. Kwonka twaza kukoresa eky'okureeberaho, America niyo turikukoresa nk'eky'okureeberaho. America twabara kwiha etandikwaho kwiha 900 kwiha 1623 kuhikiza kimwe 1773, nibaza kuconsideringa kugira ngu hati baconsideringa democracy, bakaabiheereza emyaka erikuhika nka 150 batakurespectinga egyo enkora eya democracy kuhindura omwebembezi aho n'aho. Bakaabiheereze nabo omu mivuyo egyo emyaka erikuhika nka 150. Baine foundation yaabo. Kwonka itwe kunuya ku twaherize tuti kutunga okwetegyeka, twirukangana na noomanya kuba ori omwana muto ori ozairwe bakakugira ngu okaforcinga omwana ngu atandike kwirukanga nikyo kyabaire aha mahanga ga Africa. Adoniza orashomire ebyafaayo ebya Singapore, orashomire ebyafaayo ebya Bya China n'agandi. Bya China, Malaysia, noomanya omuringo abeebembezi abu baatungire omu kubanza na n'eki baabakozire. So hariho amahanga agamwe depending twagyendera ahari politics ezaabaireyo, emivuyo eyaabaireyo, entare ezaabaireyo, quality y'abeebembezi ei baatungire omu kubanza, nikikuheereza ekishushani kugira ngu kwonka eihanga eri rikaba niryenda ngu omwebembezi abatsigazi nibakoresa engambo y'okugira ngu abanze abakarakate obwire bwingi batungye foundation. Kandi haine abaine omusingi ahabw'okugira ngu aa hati ahi twahika, for example naakuheereza eky'okureebera ekya Uganda. Hati Uganda eine omusingi ogw'okugira ngu hati nihabaasa kuzaho omwebembezi haatagira emivuyo y'okugira ngu harugeho omwebembezi hazeho ondiijo, harugeho omwebembezi hazeho ondiijo. So kwonka ekizibu eki twakozire omu mahanga ga Africa, tukaba tuherize kuzaarwa, abaana abamwe bakiriyo nibaajura baatandika kubairukanzya, baatandika kubateera ngu batandike kwirukanga, abamwe baakora enshobe, abandi okwirukanga kwabaremera kimwe bakitaaha ahansi bariyo hati na hati bakiriyo nibagyezaho nibakuriza enda ahabwa mistakes ezi baakozire omu kubanza. Democracy, hariho types nyingi za democracy Adonis. Nitugyenda tukwata zoona types za democracy tuzimixinga. Tukwata direct democracy tugimixinga na representative democracy, tugimixinga na constitutional democracy, tugimixinga na monetary democracy. Byona tubikwata biba akatogo kwenda ngu twena tugyendere aha nkora ey'amahanga aga kirimaani agaabaire gaherize emyaka mingi bariyo nibeetebeekanisiza democracy yaabo. Hariho omushaija omwe tukakira ebintu bya democracy ebi, hariho professor omwe ou naikiriza munonga eky'okugira ngu ku twabaire tugamba nk'ebi twaza omu argument egi, akaba andeeba nka dictator. Kwonka Adonis ebimwe ebintu ebimwe eihanga ryaba niryenda kutunguuka, haine ahi kirikwetenga dictator. Kwonka hariho ebintu bibiri ebi nkwenda ngu tutaanise ninga twetegyereze. Omwebembezi okutuuraho obwire bwingi kiine akakwate na dictatorship? Aa, tibiine kakwate. Tibiine kakwate. Hariho omwebembezi orikutuuraho obwire bwingi akarespectinga direct democracy erikuba neeruga omu bantu ba buriijo. Abantu ba buriijo nibamwikiririzamu. Abantu ba buriijo ni nka for example nk'omu ihanga erya Bungyereza baine Queen. Actually baine King. Queen akarugaho. Baine King. Kwonka King na respectinga ebya gavumenti ebirikuba nibikorwa, ebi Prime Minister Rishi Sunak ebi arikuba naakora. So oriya na respectinga ebyabo aheerizeho emyaka mingi nibamwikiririzamu however haine abarikumuhakanisa ekyo twakoresa nk'ekyokureeberaho. Dictator n'ogwo orikuba naakora ebintu bye wenka atarikubaasa kuhurira aha sayidi y'abantu, atarikubaasa kwikiririza omu maani g'abantu ngu nibabaasa kukonturoringa gavumenti twakoresa omu muringo ogwo. Gw'okugira ngu we naareeba eihanga nk'erye, naakora eki yaayenda kandi naakoreramu enshobe, naateerana n'abantu aha mutwe kugira ngu tibaagira ngu baaremwa kugira eki baagamba. Ekyo tikirikushushana na n'omuntu orikutegyeka obwire bwingi. Hariho omuntu orikwija kutegyeka obwire bwingi kwonka naategyekyera enshonga. Eky'okureeberaho nk'ekya China. China eri aha level endiijo kwonka omu myaka ey'enyima China nayo ekaba erikubi nka gamwe omu mahanga ga Africa. Kwonka China obwa hati eri aha level ei otarikubaasa ku. Obumwe Adonis nitwanga kugamba amazima. Abantu obwire obumwe ekizibu ekiitsire ebintu byona obwa hati ensi ei turimu, ba politicians n'abarikuza omu politics nibanga kugamba amazima. Na n'abarikutunga chance y'okuza aha muzindaaro banga kugamba amazima. Hariho ahu kirikwetengyesa kwebembera obwire bwingi, hariho ahu kirikwetengyesa kwebembera obwire bukye. Okwebembera obwire bwingi tikirikumanyisa ngu n'okuba dictator. Oku dictator noteera abantu aha mutwe obazibira obaima obugambiro, hariho okuba omwebembezi okebembera obwire bwingi kwonka okaguma notebeekanisa omu muringo gw'ebintu oku bishemereire kuba nibiteebwa omu nkora. Okay. Mbwenu ekyo ka kitutsye aha kibuuzo kyaitu ky'aha muheru. Turikuza kwakiira abatuhurikiize nabo kugira contribution ei batuheereza. Mbwenu ekibuuzo kyaitu ky'aha muheru, eki naanyenzire ngu tugaaniireho nyowe naiwe n'abatuhurikiize, n'eky'abeebembezi kumaraho obwire bwingi. Twine amahanga nk'oku twaba nitugamba agaagizire abeebembezi baamaraho obwire bwingi. Eky'okureeberaho twine eihanga nk'erya Malaysia, eihanga erya Singapore, reka mbe niryo naakozesa, Omwebembezi waabo owaabaire ari Prime Minister wa Singapore akabategyeka obwire bwingi. Akabategyeka kumara obwire obwabaire bwiriireyo almost akazaho 59 yaarugaho 90. Waakubara emyaka egyo n'emyaka mingi. Ahabw'okuba twagamba Prime Minister omwe naabaasa kugira ati ni Prime Minister kwonka omu Singapore bari omu parliamentary system so mbwenu Prime Minister niwe arikuba ari overall. Twagamba eihanga erya China, abeebembezi abaabandizeho bakabategyeka obwire bwingi. Twija kandi twahinduka tukagaruka tukaza omu ihanga ryaitu erya Emwe omu aha aha kizinga kyaitu ekya Africa, twine eihanga nk'eriitu eri erya Congo. Mobutu Sese Seko wa Zabanga wa Zakuku akategyeka eihanga erya Congo nawe kumara obwire bwingi. Nabwo na twaba nitureeba corruption ekaba eri ahaiguru, eby'obwebembezi bitashemeire. Kwonka Burimu ngamba nyenka. Kwonka at least akaba naashusha nk'oyunitingireho Congo. So mbwenu tinyefuuza n'otuhurikiize, naanye nze ngu tureebe ni birungi ki ebi twakubaasa kutunga abeebembezi bamara obwire bwingi, abamara obwire bwingi aha bwebembezi nk'oku turiyo nitureeba omu ihanga erya Senegal ku ogire ngu ku ogire ngu Abdoulaye Wade bakamwikiriza kumuha ekisanja ekya kashatu ninga Sall nawe babaasize kumuheereza ekisanja ekya kashatu. Kandi ni bintu ki ebi twakubaasa kufeerwa omwebembezi yaamaraho obwire bwingi? Yebare munonga Omwami Adonis. Hakaba hariho Professor omwe baabaire nibeeta John Keane actually na hati akiriho. Akaba naagira nawe akaba na differentiatinga akaba naataanisamu aha omwebembezi okugumaho obwire bwingi naakora ebirungi hamwe na n'omwebembezi okuzaho akaba ngamba nyenka akaremwa kukora ebirungi. Ekizibu ahi kiri. Omwe orikuba ori murungi, ku akuheza ati kuzaho, omwe yaaremeraho munonga, omwe agira ebi yaashiisha ahabw'okweyendeza n'okuruga aha muramwa. Ekyo nikibaho. Kandi hariho orikuzaho akakora eki ashemereire kukora n'emyaka yoona ei yaahezaho. Omuntu oshanga naakunda eihanga rye. Akore eki ashemereire kukora, obwire bwe bukihika, Mukama ou amutebeekanisiize aruge aha ngoma, aruge aha bwebembezi. Kandi amahanga nk'oku naakugambira, tigarikushushanisa politics, titurikushushanisa foundations z'ebizibu omu by'obwebembezi. Waakoresa eky'okureeberaho ekya Mobutu Seseko Kuku wa Zabanga, owaabaire ari purezidenti w'eihanga erya Democratic Republic of Congo. Abantu bakaba nibeeyongyera kuba kubi omu bworo, n'abamwe beebaganiisemu, n'abamwe baine ebizibu, Congo etaine ahu erikworeka, kwonka Congo eine buri kimwe kyona. Eine eby'obugaiga, eine buri kintu kyona ekyabaire nikyetengyesa kugira ngu yaatereeza eihanga erya Congo. However abagiireho na hati nabo baremire kutereeza Congo. Kwonka ku orikuza kwetegyereza Mobutu, waashoma ebintu ebirikugyendera ahari dictator, amazima agarigo akaba ari dictator. Ruga aha kintu ky'okugira ngu nookoresa esente z'omuhi w'omushoro, nookwata enyonyi neepangisiza abaana baawe buri izooba neebatwara Bufaransa neebagarura. Nibashomera Bufaransa. Nibadesikoringa. Nibadesikoringa kuruga Congo kuza Bufaransa. Nookoresa sente z'omuhi w'omushoro. Noona oreeba aho mind y'omuntu oriyo nooyebembera abantu ahu eri. Then twine na n'eky'okureeberaho ekindi ekya Mzee Julius Nyerere. Mzee Julius Nyerere emyaka ei yaaheerize ahari Tanzania na n'okugira ngu ku yaaheerize ati obwebembezi bwe, abantu baamufuusinga ngu aze kwebembera, yaayanga ati eki nkozire nkikozire kihweire. Tanzania teragizire ebizibu nk'agandi mahanga. Eine foundation eyaayo. Yaabarekyeraho foundation ei bariyo nibarwaningiraho. Ei bariyo nibarwaningiraho. N'obu barebe baizire kuadopitinga term limits, kwonka baagira ahi baatembera. Baagira ahi baatembera. Ningira ngu taraba-advisinge ngu mukore term limits ninga mukore ki kwonka Julius Nyerere omusingye ogu yaataireho ataine kugira ngu engyendererwaho neemuzibira kutari kugira ngu Tanzania nabo bakagira za coup amahe gaahamba za gavumenti kandi Julius Nyerere akaba aine waaza kushoma ebyafaayo bye akaba aine abaingi abaabaire nibamurwanisa amahanga g'abajungu even abamwe nibarabana n'omu ihanga erya Kenya ogwo aine eki arikwikiririzamu owa Kenya na Kenyatta, Jomo Kenyatta aine eki arikwikiririzamu na Jaramogi Odinga omu kubanza. So baine eki baabaire nibaikiririzamu, enkora eyaabo, na n'ogu haine eki yaabaire naikiririzamu, Julius Nyerere. Kwonka foundation ei yaatsigireho, hati ekyo n'eky'okureeberaho, akeebemberaho obwire bwingi omu ihanga erya Tanzania. Kwonka omusingye ogu yaabatsigiire, na hati bakiguriho. Eizooba haaba hakiriho John Pombe Magufuli omugyenzi. Bakaba haarugayo bamwe abaine ebyabo ebi barikweyendeza, baapushinga eky'okuhindura engyendererwaho ngu baiheho nabo baine term limits ngu baziiheho. Purezidenti ategyeke oku akwenda. Bari aha bisanja bibiri ngu ategyeke oku akwenda. Kwonka John Pombe Magufuli yaayanga atakaryireho. So twaba turiyo nitureeba aha misingye ebiri. Waaza kwetegyereza omu ihanga erya Democratic Republic of Congo omu bwire bwa Mobutu Seseko, Akahezaho obwire bwingi kwonka akaba arigamba nyenka. Congo teradevelopingire however omwebembezi ku akuzaho nangwa nobu akuba ari mubi tarikubura eki yatambira haine naki eki yabaire atambiireho kwonka na naabo abagiireho ebizibu ebyakuratiireho okabireeba. Kabila yazaho bamu assassinatinga hazaho omutabani, omutabani haimukamu politics za Congo zamuteganisa. Said, Ebizibu ebiri omuri Democratic Republic of Congo, twakoresa eky'okureeberaho eki, tibirikushushana n'ebizibu ebiri omu ihanga erya Tanzania. So Tanzania omwebembezi ou baatungire akahezaho obwire bwingi. Kwonka obu yaaherizeho obwire bwingi, akamanya need ey'abantu, ebi abantu barikwenda, ninka for example ebiri omu ihanga erya Kenya. Kenya n'obu baabaine ebizibu by'okwebaganisamu omu nganda, kwonka hakaija Uhuru ogu Jomo Kenyatta yaakora eki ashemereire kuba naakora. Haija aba abaizi owa Arap Moi naaza kubata omu multi-party system, yaatunga ababaire nibamuhakanisa bonka abaabaire bari omuri Kanu, nibareeba ngu Kanu terikubaasa kutengyetsibwa, yaabireebera hare, yaamanya ngu eki nikiija kureeta obuzibu omu bwire bw'omu maisho, kandi amahanga goona abajungu bakaba nibapuresharaizinga abeebembezi ngu baze omu multi-party system. Yaakireebera hare ngu nikiija kubateganisa, yaakora eki abandi baabaire batarikwenda. Yaareeba hare, ni nka kunuya Uganda. Iwe otagira ngu kunuya bakaza omu multi-party system ngu bakaba nibakikunda. Aa. Nibabaasa obutakigambira abantu, kwonka hakaba hariho pressure endiijo ei abantu baabaire batarikureeba eyaabaire neefosinga. Reka ngambire munsaasire abarikukunda multi-party system, ni nungi kwonka eine ebizibu byayo. Yo oburungi tihaine ahu buri. Tugumizemu. So multi-party system. Ni nungi kwonka eine ebizibu. So pressure amahanga g'abajungu bakaba bataho pressure aha mahanga agarikwenda agatarikwenda kuza omu bibiina. Ahabw'okuba ebibiina nibireeta okwebaganisamu, ebibiina nibireeta mbwenu kare biine ebizibu byabyo. Kwonka Ekingi nibakira kukikonsidaringira aha bibiina eby'obutegyeki. So na kunuya omu ihanga erya Uganda, gamwe bakaba batakwenda kuza, ninteekateeka bakaba batakukunda ekya multi party system. Kwonka ahabwa pressure, noteekwa kukikora ahabw'okugira ngu oriyo noyenda kwombeka ki? Eihanga. So kwonka amahanga amaingi, abeebembezi abarikuhezaho obwire bwingi, haine ahi kiri kirungi, naakworeka eky'okureeberaho ekya Tanzania, haine n'ahi kiri kibi. Ku okuzaho obumwe waarenzya eki oshemereire kuba nookora, waarenzya ahu Ruhanga atarikwenda ngu okome, aho nooreetaho okushiisha. Eki naanyenzire ngu tuhereerukane turikuza kwakiira abatuhurikiize, twareeba amahanga agabandize eki abajungu barikudisikurayibinga nk'obwangamba nyenka, kwonka ebyabaire biri eby'abantu. Eky'okureeberaho twareeba eky'okureeberaho nk'ekya ekya Tanzania ekya Jomo ekya Julius Kambarage Nyerere eki yaatsigireho. Akabategyeka obwire bwingi n'obu abajungu baabaire nibamurwanisa kwonka yaagira eki yaatsigaho, yaabarengyera foundation. Twagaruka aha ihanga erya Singapore eri twaba nitukozesa nka example eihanga nka Malaysia, turikutunga independence 1963, tukaba turi aha rurengo rumwe omu by'entaatsya. Kwonka currently eihanga erya Singapore, twareeba eihanga erya China, twareeba eihanga erya Malaysia, omu by'entaatsya beebembeire eihanga eryabategyekire erya Bungyereza. N'amazima. Tuteekateekye ngu eki twabaire tushemereire kubanza nikyo twahereerukire. Ahabw'okuba twareeba nka Singapore kuza kwataininga eki ekintu ekibariho, eki obwebembezi bwabo obu baabaire nibadisikurayibinga nk'obwa ngamba nyenka, bakaita abantu baingi kubyurudinga eki ekibariho. Na n'eihanga erya China nikwo kwe na Malaysia. Kwonka baarwanirira eki baine hati, baareyinga foundation eki turikwesiimisa eizooba eri. Tugire ngu itwe nka Uganda nangwa n'amahanga maingi aga Africa, eki eki turiyo nitugamba kugira ngu demokuresiya teboneire na waareeba omuntu orikuba naayesharinga nainga nanda obwebembezi, naaba naajumirira omwebembezi oriho ngu tataireho demokurasiya. Tibarikugamba ahari development, bo nibagira ngu democracy nebaho as if democracy nebanza development. Twaba nitureeba amahanga g'abajungu ago agu turikwetenga, nangwa na America yo yonka eine oku yabandize kwija kuba eki eri hati. Nabwo obwire. Na twaba nitubara, na twaba nitureeba omu bwire obwo, ebyabo bikaba bitari birungi. Twaba nitubara enkora yaabo oku yaabaire eri, twareeba eihanga erya America eri turikureeba hati. Omwiraguju kuza kutandika kuteera akaruuru, abaatungire independence 1700. Kwonka abantu kuza kutandika kuteera akaruuru abairaguju bakakateera 1953. Ijwa. So tugire ngu Africa tubandize eki twabaire tushemereire kuhereeruka ahabw'enki ebi twagiiremu bitabaasize kututunguura nk'amahanga ago agabandize ebi abajungu barikudescribinga nka ngamba nyenka. Yebare munonga Mwami Adonis. Hati ekizibu eki kiri, na n'abagabe bonka abaabaire nibategyeka amahanga gaitu, ebya za kingdoms ezi twabaire turimu, haine enkora ei baabaire nibakoramu abamwe. Tikugira ngu ni boona, so abamwe byatama abantu abaabaire bariho. Hati na n'omuntu orikuba aine enteekateeka y'okugira ngu arekye kukonsidaringa ebi abantu barikutaho amaisho ebi barikweta democracy, ekuumiire abantu omu butatunguuka. Naanye nze tutandikire aha independence. Abantu enyima tutakahikire aha independence, enyima abantu baine ekishushani eki baatwaire kuruga omu ba kings na na kingdoms ezaabaire ziriho okwetooroora Africa yoona. Twaza kwetegyereza ahari independence,. Naakugira obu twaba nitutandika America, waaza kwetegyereza America kwiha 1632 kuhitsya 1773, reka tubarire aho, emyaka 150, baakonsidaringa hati democracy baherize emyaka erikuhika 150. So ningira ngu America ekaba yaamanyire eky'okukora, yaamanyire eki eshemereire kuba neeta omu nkora n'eki eshemereire kuba neebanza. Itwe tukabanza eki tushemereire kuba nitureeba. Ahabw'okuba twaba nitureeba America ei turiyo nitugamba hati, hakabaho n'orutaro rw'okugiyunaitinga, nituhurira nibagyeta United States of America, kwonka bakarwana orutaro rw'okuhika aha kugiyunaitinga kuba United States of America ei twine hati. Kwonka buri omwe nooreba omu Africa nanda kutegyeka ake, naakurira naatooza owe. Hati ekizibu ekiriho omuri Africa, hariho just okuronda obwebembezi. Hariho ebintu bibiri, okuronda obwebembezi na n'okutunguura tibirikushushana. Hariho orikuba naaronda obwebembezi, either noobaasa kuronda obwebembezi oine ebyawe ebi orikwesheruraho. Hariho omuntu orikuronda obwebembezi either kwenda kushiridinga eki aine. Hati ekizibu ahi kiri Adonis, niki eki eki twaba nitugamba omu kubanza, omu buruuru maybe obumwe obubaire kunu omu Uganda. Just bamwe abantu, abantu hati obumwe nituteera akaruuru kutari kugira ngu musaasire okukoresa eki, kutari kugira ngu waateera akaruuru ak'enshonga kwonka waateera akaruuru ak'okugira ngu Adonis yaakushemeza aha maisho, nainga Adonis aine sente reka muteerere akaruuru, nainga Adonis reka muteerere ahabw'eki. Kwonka kutari kugira ngu waateera Ahabw'okugira ngu waakunda ideas za Adonis na n'ebi ariyo naakugambira kandi ebi ariyo naakugambira n'amazima. Politics zaitu nizigyendera aha kishuba, ekyo n'eky'okubanza. Tikugira ngu noija kunuya politics ahi zitaaha, zitaahamu ekishuba. Actually waaba noogamba amazima, omu politics torikwikarayo, nibaba baakutswireyo. Kwonka ku orikuza kwetegyereza, ebi twabandizemu torikubaasa kutunga, torikubaasa kuzaarirwaho Adonis okagyenderaho. Kandi abajungu nikyo baabaire nibenda ahabw'okuba tihaine oku baabaire nibaija kutukonturoringa. Mbwenu turi aha foundation ei baatutsigireho. Foundation actually ei baatutsigireho nayo teriho. Eky'okumanyisa, ekigyendererwa kyabo eki babaine omu mutwe kugira ngu baturekye omu tube niturwana twenka tutakatunguuka, nikyo turiyo niturwaniraho na hati. Hati foundation eya democracy ei baatutsigiire ninka foundation ey'obwegyese ei baatutsigiire byona nibishushana. So itwe nk'oku naakugambira omwana akazaarwa ku yaaherize kuzaarwa Africa yaamufosinga kwirukanga atakabandize omu process endiijo ey'okushutama, ey'okwajura na n'okutandika okugyenda. Itwe tukatandikira omu kwirukanga aha sipiidi ei amahanga agaatungire demokurase kare na kare ei barikwenda ngu bairukangireho. Amahanga agaagyerizeho againe ahu gaahikire, hati reka tukorese eky'okureeberaho ekya South Africa. South Africa n'amazima ekatunga independence recent, ekatunga ni gamwe omu mahanga agaatungire okwetegyeka bwanyima nibaruga omu bwebembezi bw'abajungu naki naki. Kwonka waaza kwetegyereza South Africa, abajungu abaabaire bariho bakatunguura South Africa. So na naki eki bariho ni foundation y'abajungu ei baataireho bakabategyeka obwire bwingi, nk'oku baabategyekire haine foundation ei baatsigire na mbwenu South Africa nibagibara omu mahanga g'amaani. Iwe otareeba nibagishaba ngu ecweremu Africa omu rutaro rwa Russia na Ukraine, South Africa bari aha level endiijo. So Ebi twabandizemu. Tukabanza omu bitakutuyamba. Tukabanza omu bitakutuyamba kandi twayenda ngu tugyendere aha sipiidi empango eya America eyaaherize emyaka mingi eriyo neeyombekyera demokurase yaayo, ebi ebishemereire kuba biriho. Ahabw'okuba hati level ei eriho seriously titurikubaasa kugirengana na Uganda nainga agandi mahanga. Ahabw'okuba twaba nitureeba, eki naareetera eki, twaba nitureeba political analysts abu twine hati, nk'oku waakigamba abashomire omu education ei baatutsigiire, orikuza kugamba yaaza kugamba democracy naatukompayaringa na America eyaatungire independence 1900, ti 1900. 1600 something, 1700. 1700 nka nshanju n'etaano. 1976 round. 1776. Iwe waashanga omuntu ozairwe hati, nooyekompayaringa n'omuntu owaazairwe 1776, noogira ngu mukaatambura aha sipiidi emwe. Ka nyakiire abatuhurikiize. Otuhurikiize tuteerereho aha simu yaitu eya 0779 78 978 otuheereze enteekateeka yaawe aha ki turiyo nitugaaniiraho. Ekibuuzo kyaitu ekyahereeruka, noogira ngu ni bibi ki? eby'abeebembezi kumara obwire bwingi aha butegyeki na n'ebirungi ebi twakubaasa kutunga omwebembezi yaamara obwire bwingi omu butegyeki. Hello? Yes mwami Adonis. Naakwakiira sebo. Webale okuwereza ssebo. Yebare kusiima. Bampita Emma okuva Ibanda. Okusooka nebaza omwami oyo olwa information gyatuwa. Information ye nungi nnyo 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 ddala ddala naye ndinamu okusaba kwange then ndyoke ngende ku nsonga gyenjagala okwogerako. Okay. Ekisooka mbadde musaba mwongezeyo ku budde tusobole okumugibwamu. N'ekirala ekintu kya ebintu byayogeddeko ndi omu ku bantu abatambuddeko ensi eziwerako especially South Africa naliyo obudde bungi nnyo. Naye nga bwagambye demokorasi aliyo nakati era South Africa fine bagiwa independence naye ogenda okulaba nga abazungu bakyagirinamu omukono gwaki? Gwa maanyi nnyo nnyo nnyo. So wano omuntu agamba nti nga wano balowooza nti tetulina demokorasi, nze ndaba wano demokorasi waali naye tumuzimba buzimbi ng'agenda akola ki? Agenda akula. Agenda akula okutuusa w'alituuka ku mbeera ekoze ki? Esaanidde. Okay. So Mwami Adonis ebyo bye byange mubeere bulungi naye eky'obudde singa mutwongererako ku budde. Musajja alinga amawanga gonna agamanyi. Okay. Musule bulungi. Yebale Emma. Hello? Hello, Kazi FM. Omushomesa. Mwebale kuheereza. Yebale kusiima. Isiga muzano nateerera aho omu kageeti. Naanye naashemererwa puroguraamu yaanyu. Mpozzi nyowe aha kibuuzo eki mwabuuza, ka mbanze ngarukemu ekya nikigira ngu ni birungi ki omwebembezi yaatuura aha ngoma? Omuntu yaatuura aha ngoma kirimu ebirungi byakyo ahabw'okuba omuntu nooshanga yaatandika kukora nka puroguraamu ka tugire ngu yaagira ngu oru oruguudo ninza kurukora omuri obu obwire, akiba yaagira ati obumwe esente zibura, mbwenu oshanga waamwihaho emyaka gitakakiri omuri ikumi nainga kweyongyerayo, egyo puroguraamu yo oshanga waagimusharisa. Mbwenu nkaitwe eky'okureeberaho. Hati nkaitwe aha omu kageeti batureeteire amaizi. Mbwenu hati omwebembezi ka yaarugireho omu buri obwire, ago amaizi noogira ati nituza kugareeba? Kwonka nooshanga omwebembezi nawe yaabaire akiine kwonka kiri omu myaka nka 20 omu maisho. Mbwenu mwebare kuheereza. Kare yebare kusiima. Hello? Hello. Hello? Eh. Hello? Mwebare kusiima. Naba Daudi Byabazimu nimba ndi aha Mutengyeya. Ote? Nkashanga omuri Kyampangara. Ka mpikire aha birungi by'omwebembezi yaamaraho obwire buraingwa aha bwebembezi. Obumwe obwire buraingwa obu arikuba amazireho, experience ei arikuba aine. Waatandika kureeba kandi kusinga ahari ogwo omusya yaija busya. Kandi akabi akakuba karimu, omuntu. Oti? Omuntu ku arikumara obwire bwingi aha bwebembezi, Hati obumwe n'obumwe eihanga oshanga yaayenda kuritwaramu nk'eka ye, amanya ngu niwe ariho. Okay. Mwami Adonis, mwebare kutuheereza ka tube tubahurikiize. Kare yebare. Hello? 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 Ogu Nabala kuruga Kashenyi aha Rukasa district. Nakwakiira. Mwebare kutuheereza. Yebare kusiima. Ninsiima omushaija ogu ayashomesa kandi ayebare kutushomesa ebintu ebiri aha muramwa kandi akaba natukenga ebirikugyenda omu maisho omu ihanga. Ekintu eki naagambaho, mwagenda mwakoona aha kantu mwagamba abategyeki baaba nibaija bakusaba oburuuru, naagamba ngu obutegyeki nibwo bubi ayebwa development. Eki nenda kumumanyisa Mister Adams, Obutegyeki bwaba buri bubi na development neija kurema. Kuba abategyeki nibo bakupulaningira development oruguudo rukore ruti. riti, eirwariro ribe riti, rizemu emibazi. Obutegyeki bwaba buri burungi na development nekora ki, n'abantu nibatunguuka. So ninza kusiima abari kutuheereza muraare gye tubahurikirize. Yebare mazima. Hello? Hello. Nkyendeeza aha radio yaawe then tugaaniire. Naakyendeeza mama Adonis. Nkigihuriire. Kale sebo aho. Hello? Adonis. Eh, sebo. Yebare puroguraamu. Yebare kusiima. Eh, nyebarize na mukuru Tonyefuuza. Okutuheereza kurungi. Amaziina nayo wateerera? Amaziina ni Batarinka Yamuza nateerera owaitu n'omu Kagaramira ya kabiri. Hati nooreeba ekirungi ky'omwebembezi kutuura omu bwebembezi. Nyowe nangwa nimpurira nimweta mutegyeki, tinkumanya oba n'obutegyeki obw'omuminika nibwo bwetwa ngu n'okutegyeka, nyowe ka ngira ngu hati n'okwebembera. Ka ngumizemu na puroguraamu. Hati omwebembezi ku arikutuuraho, obumwe abaasa kugyezaho kukora ebintu ebi yaakubaire naareeba omu maisho atagumizamu naabikora ahakuba ari omu kishangya kya kataano nainga shi kya kashatu. Kwonka ku arikwija yaamaraho emyaka etaano baamwihaho, waateekaho ondiijo yaatsyaho etaano ngu tihaine eki yaayakora baamwihaho, mbwenu yaateeba nka bizinensi aharibo, buba yaazaho naamanya ngu taamu naarugaho aguma naahati abanza yarundaanira famire ye. Kandi yarundaanira famire ye taamu y'okubanza eya kabiri akakorera abanyabuzaare eya kashatu, obumwe naabaasa kukorera disiturikiti oreebe yaagyenda omu maisho. Mbwenu nyowe niinyenda ngu n'abantu babaase kwihaho ekintu ky'okugira ngu omwebembezi yaaza yaaza etaama emwe kandi ngu tiyakora batayo endiijo, bo nibo barikuba nibagoba. Yaaha omu Kagarama hariho Bataringa yaamuza. Kare yaamuza. Hello? Ese mwana Adonizi n'omwami Tinyefuuza abashemererwa. Nyowe twakushemererwa. Adonizi osiibire otoriire otanyetsire ntakugambaho naiwe kandi ninkukunda munonga. Mazima yebare. Nitukukunda munonga Tinyefuuza ogwo ogwo n'owangye owa buriijo. Okwihaho banyeta Ahimbisibwe Denis Ssalongo omuri Nshwera Empango omu rurembo rwa King Martin Rushere Town Council Kyova District. Hati omwami Adams reka ngambire. Ku oraabe ku oraabe noomanya ngu hariho ekigambo now, hariho ekigambo yesterday, hariho ekigambo tomorrow. Ebintu ebyo nibitaanisa aha bintu ebi mwaba nimutwegyesa kandi nibitworeka aha bintu ebi mwaba nimutwegyesa. Twatandikira omu Uganda. Hati omuntu okuremera aha bwebembezi, no naaba atarikuremera aha bwebembezi. It is like that. Hariho omuntu kwenda kukora ekya hati, hariho omuntu kwenda kukora eki atakozire enyimwabazyo, hariho omuntu kwenda kukora ekya nyenkyakare kwonka ebitarikuhikiirira. For example, Ninza kubanza mpereze ekizampo aha bwa MP wangye Elijah Dickens Mushemeza. Nangwa ntakahikire okwo kutuuza kugamba itwe obumwe abantu nikyo akaruhurira nibakuteerera amasimu ngu ahabw'enki nogambira aha radio, ngu ahabw'enki nokuruuta. No! Abantu tushemereire kuba nitugamba ekintu kandi okashoboororera omuntu kwonka we have no chances kandi eki twakubaire nitugamba nangwa oshange owakubaire aine chance abura na kushoboorora how Uganda is. Elijah Dickens Mushemeza, 2026, 2006 nkaba ndi nawe. Yanshutamisa yangambira ati niinyenda kugaruka kwija kwesimba kandi nimuteerera akaruuru. Naamubuuza naamugira nti kabarugire kutwotsya ahabwawe n'amaizi agarikwosya abahagizi abaabaire batari barikukuhagira nti hati waaza kugaruka again ati no ati let me stop ati kwonka am coming. Yaanyoreka nyenkyakare eki arikwija kukora kandi twagaruka twikirizana finally ekyo twakireeba. Abaabaire bari aba Elijah Dickens abaabaire bari aba Elijah Dickens Mushemeza ogwo owaitu ou twine hati yaatukorera. Katwiremu engineer bakaba nibamweta Yerokamu Baritegana Katwiremu. Orikuhendera. Nibo baabaire nibatwotsya bamwe aha maizi barikutwokyesa amaizi bya Kasinga omuri Kitagata, Bushenyi baatwotsya. Ku twarugireyo okwo twija twashutama kunuya twagira ngu hati nimumanya ye mureke tukore n'ekintu ekirikwikirizana. Ekya hati twakireeka twakora ekya nyenkyakare, ekya nyomwabazi ekyatwebwa. Kwonka abeebembezi baitu nainga shi omuntu kugira ngu naaremera aha butegyeki no. Okay, yebare. Abantu nibeebwa eki baakozire nyomwabazyo, beebwa ekya nyenkyakare kandi beebwa ekirikwija kwija eki yaakora hati. Kare yebare. Obwire bwatukwata, nimanya ngu nibingi ababa nibenda kutensa aha nshonga egi kwonka obwire bwahwayo. Omu seconds 30 tinyefuuza reka tuhendere then program endiijo ekurateho. Yebare munonga Adoniz n'abateera amasimu na n'abandi ababa nibenda kurabamu mwebare munonga kukunda Kazo FM. Adoniz mbwenu ebingi eby'okwongyeraho nibiiha? Ekikuru n'okukora eki tushemereire kuba nitukora kandi n'abeebembezi baitu okukora eki bashemereire kuba nibakora. Ningira ngu niyo mesegi ei naakutsigaho. Ahandi mwebare kutuhurikiza ahi twashobya mutusaasire, mwongyere kutuhabura waakuba oine access ya Adonizi nainga access yangye noobaasa kugira oti kwonka aha Aha kishemereire kuba kiri kita ahabw'okuba Adonizi kugira ngu ebintu byona nitubimanya, nitumanyaho kakye kandi hariho na n'aheeru. Waaza kutaho katugire ngu twahurira abantu boona abarikuba batuhurikiize, Adonizi hariyo abantu abarikumanya ebintu bingi. So mwebare munonga abaabateereho rurediyo, Mukama abandindire. Akatuhurikiize nikwo twahendera puroguraamu egi. Puroguraamu n'ensi yaitu kandi eizooba eriitu ery'Orwakataano nituba nitutandika shaaha ibiri tuhitsya shaaha ina z'ekiro turikugaaniira aha nshonga ezirikuba nizigyenda omu maisho omu nsi nka oku twaba nitugaaniira aha ihanga erya Senegal. Otuhurikiize nikwo twahendera, Mukama abandindire, muraare gye. Egi yaaba eri puroguraamu Ensi Yaitu ahari 97.8 Kazo Faama. Omushomesa.